Gêm fyw rwan ar S4 gobyn wythnos olaf tymor y Brif Adran rhwng Wrecsam ag Abertawe, ac mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available now as Wrecsam take on Swansea. Sky Plus Freeview or Virgin Media viewers, press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, then go to settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Mae Caerdydd drwodd, un pas Barry drwy'r canol, yn herio Llansawel. Barry i Gaerdydd! Bod y brif ddinas yw prif glwb, Brif Adran Genero. Tair pencampwriaeth ynol. 1-2-3. Rosie Hughes, mae newydd ddod ar y cae fel eilydd. Gweld Feinox mewn digonedd y le. Feinox ar ergyd. Feinox! Dyna'r drydydd a'i honna ydy'r gol sy'n sicrhau'r bencampwriaeth i Wrecsam. A dyna chwiban ola'r gêm. Mae yna bencampwyr newydd ar Brif Adran Genero am y tro cyntaf yn ei hanes. Mae Wrecsam wedi curo'r bencampwriaeth. Ar ôl y dathliadau penwythnos diwethaf, bydd Wrecsam o'r diwedd yn codi tlws Brif Adran Genero prynhawn yma. Mae teyrnasiad Caerdydd fel y pencampwyr wedi dod i ben, a'i dyma ddechrau cyfnod newydd yn hanes y gyngrair. Ie, fe fydd pencampwyr newydd Cymru'n cael eu coroni heddi, ond cyn hynny mae yna un gêm fach arall i fynd yn erbyn Abertawe, ac mae'r cyfan yn fyw yma ar S4. Ie, croeso cynnes iawn ato ni. Mae fe'n braf iawn cael eich cwmni, ac mae fe'n braf iawn cael cwmni Iona Williams ar sgorio heddi. A Iona, oedd camerau sgorio ar y cae ras penwythnos diwethaf. Wrecsam yn rhoi crasfa i Gaerdydd o 4-1, a maen nhw'n bencampwyr gwbl heiddiannol. Ydy'r gêm holl bwysig wrth diwetha ar Wrecsam i ddod ar y frig. A fel edrych ti hollol heiddiannol, mae wedi bod yn dymor mor gyffroes. Yr un agosod a ni'n gael esbel. Felly, di'r niwtro, mae wedi bod yn dymor gret, ond dwi'n cytuno hollol heiddiannol i'r Wrecsam oedd yn bencampwyr. Ie, nawr ni gael cipolwg ar y tabl, achos mae Wrecsam wedi gwthio Caerdydd trwy gydol y tymor, ond yn gorffen ar y brig 5 pwynt o wahaniaeth. O ran Abertawe, wel, maen nhw yn bendant am orffen yn y drydydd safle yna heddi. Ond cadarnhad felly, taw Wrecsam yw pencampwyr newydd Cymru. Reit, beth am i ni glywed gan y ddau rheolwr. Mae Jenny Sugarman a Izzy Taylor wedi bod yn siarad gyda'n gohebydd ni, Nicky John. Well, Jenny, first of all, a week in the life of the champions. Talk me through it. How's it been? It's been a great week. Everybody has really been able to enjoy, what has been a momentous occasion, a historic moment for the club. Obviously a bit strange because there's still obviously the one game to go, so it's been important that we still do our prep for that game, and that's the reason that we ended up as champions, because we were so dedicated in our preparation for match day, in training, all the details. So we haven't tried, come away from that too much, but we've certainly enjoyed the moment as well. Yeah, I think that we sort of take it one game at a time. I think we were disappointed last week, and we were very vocal about that within the sort of group and our discussions afterwards. So leading into this week, we've had some honest conversations and made sure that we've had to sort of build on what we needed to do. So I think today will be great for us, and it's another opportunity for us to go out and put a good performance there. The one we always expect. I mean, last week, I know in the end the scoreline was sensational for us, but we had to really work for that. That first half was exactly the type of game that we expected. It was physical, it was competitive, it was transitional, it was end-to-end, and both teams had chances. So we don't expect anything different today. Like you say, they've got a cup final prepared for, so I'm sure they'll be looking to try and build some momentum from that, so we need to be ready for that. Yeah, I think, look, we come into a game, we always come into games wanting to win, so that doesn't change today. I think, yeah, there has been a lot of goals between the two sides every time we've played, so hopefully it'll be a game that we're proud of and a performance that we're proud of when we go and step onto the pitch. Obviously want every player, every person, every staff member involved today to
be present, enjoy the experience, because you don't get many days like this in football. Certainly have the luxury of coming into the final game having already won the league. So we want everybody to be able to be present and enjoy that with such a good crowd today, but we also still have a game of football to win. Jenny, once again, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Wel, beth sydd gyda ni fan hyn yw rhestr o enillwyr y Gymraeg dros y 9 tymor diwetha. Fel i ni'n gallu gweld, Wrecsam yw'r enw newydd ar y rhestr yna. A Iona, pan nath Caerdydd ennill y Gymraeg nôl yn 2023, oedd hwnna'n newid mawr i'r Gymraeg. I ni nawr yn mynd i gweld dechrau pennod newydd, lle Wrecsam yw'r tîm sy'n gosod y safon yn y Brif Adran. Ie, dwi'n meddwl oedd hi'n amser gael chdi newid, a mae'n rhyw deimlad cyffroes yma yn hym Wrecsam, a dwi'n meddwl bod hwn di'r cychwyn rhywbeth rili cyffroes iddyn nhw, ond mae'n dod yn anoddach iddyn nhw gadw'r blwyddyn nesaf, achos dyn nhw fydd y tîm a pob eisiau ennill. So mae'n haws i ennill am y tro cyntaf, ond mae cadw hi rhywbeth anoddach i wneud eto. O ran Abertawe, Iona, wedyn ni, bydd Wrecsam yn dathlu. Bydd yr elyrch yn ffarwelio a un o enwau fwyaf eiconig y Gymraeg, achos mae Stacey John, ar ôl 14 o flynyddoedd gyda'r clwb, wedi cyhoeddi bod hi am ymddeol ar ddiwedd y tymor. 161 o goliau yn ystod i gyrfa hi. Mae'n mynd i fod yn golled enfawr i'r clwb ac i'r Gymraeg. Nid dwi'n cytuno. A to, pen ti'n meddwl am dim merched Abertawe a dros y blynyddoedd, mae enw Stacey John yn dod i fewn i'r sgwrs bob tro. So mae wedi bod yn hollol allweddol i'r Gymraeg ag Abertawe, ond yn amlwg efo'r faint o sgoliau mae wedi sgorio, mae'n yn amlwg yn wedi cael ei methu. Pan nathon ni gyrraedd y Graig, oedd yr haul yma, so mae'r tywydd wedi troi yn glo iawn fan hyn. Wedyn ni Iona, o ran Wrecsam, wel, seren newydd y Gymraeg, Katie Backer, wedi ymuno Wrecsam dros yr haf. 28 o goliau ym mhob cystadleuaeth iddi hi eleni. Hi yw enillydd yr esgid air. Mae hon yn dipyn o seren. Yndi, fel da ni gweld fan hyn, sgorio 3 wrth diwetha, mae'n sgorio'r goliau mewn gema allweddol, a hi di'r newid mwyaf dwi'n meddwl i'r Wrecsam o'r chwaraewyr newydd sydd wedi fewn lenni. Rosie Hughes digon o goliau gyda hi dros y blynyddoedd, ond mae Katie Backer yn cynnig rhywbeth gwahanol, a fel da ni gweld fan hyn, y dorf mae'n un o'r ffefrynnau yn barod yn Wrecsam. Ie, a yn barod heddi, Iona, mae'r dorf yn ffantastig, mae'r cefnogwyr yn canu, ond mae 'da ti 2 tîm fan hyn. Bydd moyn buddugoliaeth heddi i orffen y tymor mewn ffordd positif? Ie, mae Wrecsam, maen nhw yma i ddathlu, maen nhw yma i chwarae flaen y dorf, ond fydden nhw ddim eisiau gorffen y tymor wedi colli, felly maen nhw yma i ennill, a mae Abertawe yma i drio torri yr hediad gwael o 4 gêm heb ennill, achos mae gen nhw gêm eitha pwysig yn dod i fewn mewn pethefnos, rownd derfynol Cwpan Cymru, felly maen nhw angen codi momentum a dod allan o'r ryt yma mewn ffordd. Ie, wel, fe fydd y champagne yn llifo nes ymlaen, ond mae'r glaw yn llifo am y tro fan hyn ar y Graig. Ond dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl, achos mae'r gic gyntaf rhwng Wrecsam ac Abertawe i ddod. Dewch nôl ato ni mewn cwbl o funudau.
Croeso i'r parti. Pencampwyr newydd Cymru Wrecsam yn erbyn Abertawe ar ddiwrnod ola'r tymor. Your usual reminder, we have English language commentary available for this one on the red button. Ond draw ni at ein tîm sylwebu ni, tîm Dan 19. Brif Adran tîm Dan 19, menywod Cymru, Nia Davies, sydd wrth ochr Dylan Ebenezer. Pnawn da a chroeso i'r parti. Mae yna ddathlu i'r dreigiau. Wrecsam yn bencampwyr ac yn ngêm ola tymor. Mae yna gyfle i fwynhau sydd ddim yn digwydd yn aml yn y byd pêl-drod yn dywed. Dim pwysau, just cyfle i ddiolch i'r cefnogwyr a dathlu o flan y cefnogwyr hefyd. 2 blynedd sydd na ers i'r tîm yma esgyn i'r Brif Adran, ennill y gêm ail gyfle yn erbyn llawnt Sawel. A drychwch ble maen nhw nawr. A chi'n gwybod be, yr un haf na'r tîm y dynion ddychwelyd i'r gyngrair bêl-drod. 2 blynedd. Ie. 1 neu 2 o beth wedi digwydd yn y cyfamser. Yn dos y tîmau yn cyfarchu gilydd. Gêm o'r tymor i Wrecsam fel y Sion yn y sôn. Mater bach o rownd dyfynol Cwpan Cymru ar y ffordd i Abertawe. Hefyd fel oedd Sioned yn sôn. Mae Nia Davies wrth gyfochr ni. Pnawn da Nia, croeso ato ni. Diolch. Tipyn o'ch bleser, cyfle i fwynhau. A fel ni'n gweud, dwi'n mynd digwydd yn aml yn bêl-drod. Dim pwysau o gwbl yr Wrecsam. Ie, ti'n gwybod, mae'n achlysur arbennig mae'r dorf yn fawr yma. A maen nhw'n yma i dathlu. So ddim pwysau ar Wrecsam. Ond mae'n amser i Abertawe i paratoi. Achos maen nhw'n gen nhw gêm arall i chwarae. Roedd y tîmau i chi 4 newid i'r Wrecsam ar ôl ennill yn erbyn Caerdydd a 2 o'i chwaraewyr nhw'n sicrhau bod y chwarae pob gêm gyngrair. Liz Craven, Jodie Battle y captain, Katie Backer hefyd, 2 o'i chwaraewyr Wrecsam, Amelia Hawkins a Chloe Chivers yn sicrhau record 100 o ymddangosiadau yn y gyngrair tymor yma. Tipyn o gamp, felly, Nia, beth allwn ni ddisgwyl gan Wrecsam? Sut maen nhw'n trin y gêm yma? Ie, ti'n gwybod, maen nhw eisiau ennill y gêm ola. Ti'n gwybod, maen nhw eisiau dathlu y gêm ond hefyd y tymor. Dwi'n meddwl bod nhw'n aros yn tri yn y cefn. A mae'r llinell ymosod nhw'n arbennig o dda. Barker a Knox a Mahmood yna. Bydd nhw'n gofod cael ei edrych ar ôl gan Abertawe. Bydd nhw'n gweld hi'n anodd heddiw. Ac Abertawe, wedyn ni, yr un cwestiwn am hynny, mae yna rownd dyrfynol fawr i ddod mewn pythefnos. Sut maen nhw'n mynd mewn i hon? Ie, mae'n amser perffaith iddyn nhw paratoi a gweld beth maen nhw'n gallu gwneud heddiw mewn pythefnos yn erbyn Caerdydd. Felly dyma'r siap a dwi'n meddwl bod nhw yn falle newid y siap wrth y gêm yn ymlaen. Ond dwi'n meddwl bod nhw 5 yn y cefn pan maen nhw allan o meddiant a wedyn trio mynd y bach mwy ymosodol pan maen nhw gyda'r meddiant. A dyma'r capten Jodie Battle yn ysbrydoli ac yn creu ambell i bennawd wythnos yma. Tro diwetha ddi mewn hydl, oedd hi'n gweud ambell i beth am glwb pêl-droed Caerdydd. A mae rhaid sôn am Stacey John yn ymddeuol ar ddiwedd y tymor. Os mwy o goliau yn ddyn y gemau nesaf yma? Dwi'n siŵr bydd eisiau un heddiw i ddweud y gwir ac yn y cwpan ffeinal. Ond mae wedi bod yn arbennig o dda i Abertawe dros y blynyddoedd diwethaf. Felly mae hi'n heiddi clod mawr o be mae wedi wneud yn ei yrfa hefyd. Jenny Sugarman yn gwylio. Mae wedi gwneud drwy gydol y tymor wrth gwrs. Sy'n ni gipolig o'r dyfarnwr Mark James yng nghanol yna hefyd. A'r geiriau ola cyn y gêm ola. Stacey John yn ymddeuol ar ôl y rownd dyrfynol. 2 esgyd air, 161 o goliau a penblwydd fori hefyd. A Izzy Taylor. Dymrodd drostodd yn Abertawe Izzy Taylor. Wel, tua mis Mawrth flwyddyn diwetha, oedd angen arwen o'r adeg hynny. Yn mynd gweddill y tymor heb golli hefyd. Dyma ni felly y gêm ola i Wrecsam, hynny yw. A'r bencampwriaeth am y tro cynta i'r cochion. Mae Iona Williams di ymuno. Da ni'n y pwynt sylwebu hefyd, a fel o'ch chi'n sôn, gyda Sioned yn gynharach. Iona, a tro cynta yn bencampwyr, chi'n cael y teimlad felly dim y tro ola ar Wrecsam. Ia, mae yna rhyw deimlad, mae yna rhywbeth i newid trod o yngharfan Wrecsam. Mae yna rhyw deimlad cyffroes o gwmpas y lle maen nhw'n meddwl, da ni di ennill leddi, ond y gamp ydi, fel yn ei sôn fe Sioned yn gynharach, ydi cadw hi trwy bar nesaf, achos Wrecsam ydy tîm y pob eisiau curo. Felly, mae'n anoddach ennill i.
Mae'n olwch chi chadw i'r ennill am y tro cyntaf, ond mae yna rhyw deimlad arbennig yma. Mae wedi bod yn dipyn o dymor. I sôn am y bencampwriaeth, mae'n ddwbl i'r dreigiau. Codi tlws y Brif Adran hefyd. Cicio'r smotyn dramatig yn erbyn Caerdydd. Cyngred y pencampwyr ar y ffordd iddyn nhw. Yn yr haf. Dyddiau cyffroes dros ben. Abertawe'n gweld digon o feddiant ar ddechrau'r gêm yma. Caitlin Williams at Finch. Edrych am Miller, y bas Rigadon. Yn digon o feddiant a gwylio am unwaith. Mae Lily Mae Jones. Hoi fach heiddiannol ni i Lily. Mae'n siom bod ni'n gallu bod ar y cae heddiw, ond mae'n diwrnod arbennig i hi. Mae wedi bod yn fan Wrecsam, ond chwarae'r tîm a codi'r tlws am y tro gyntaf yn rhywbeth special iawn i hi. Mae wedi cael tymor gwych hefyd. Llawio fan hyn, cychrydd i Abertawe. Os oedd yn biti Lily, tra mae wedi gwneud y gwaith calad y dŵr tymor, a pan mae'n dod i'r gêm, tra mae'n cael mwynhau, mae Lily Drian yn gorau eistedd ar ochr yn gwylio. Gwylio'ch hyn, achos mae Chloe Chivers dros y bil. Mae Chloe Chivers yn gallu bod yn beryglus o bellter. Bydd y wal yn teimlo'r ergyd yna. Digon o goliau tymor yma. 16 yn y gyngrair i Chloe Chivers. Fan o'r tymor diwetha, felly mae wedi cael tymor da. Ciclydd arall fan hyn, Abertawe'n dechrau'n weddol ni. Maen nhw wedi cadw'r meddiant. Mae'r 5 munud gyntaf yn mynd i fod yn bach yn wahanol i'r gweddill y gêm, ond mae'n dda i gweld nhw gyda'r meddiant a gweld bod nhw'n gallu gwneud. Mae'n yn gyflym, Maisie Miller sy'n croesi. Stacey John yn cyrraedd. Edrych yn fywiog. Angen newid rhywbeth o ran Abertawe. Izzy Taylor yn gwylio. A wedi bod yn gwylio nhw. Yn cael cyfnod anodd yn ddiweddar. Colli'r 4 gêm ddiwetha. 4 gêm wedi colli trwy gweddill y tymor cyn yr hediad yna. A mae'r hediad yna yn cynnwys chwalfa o 7-1 yn erbyn Wrecsam. Trwy wedi colli 4, Wrecsam di ennill 7 yn olynol. Felly mae'r gwahaniaeth yn amlwg. Mae'r holl wedi dod ar yr amser anghywir i Abertawe. Maen nhw wedi strwglo yn yr ail hanner, y trydydd yn holl, ond maen nhw angen codi momentum. Maen nhw arediad eitha gwael, a i wynebu Gaerdydd yn y rownd derfynol yn pythefnos. Maen nhw angen codi rhyw fath o momentum cyn y gêm hynny. Mahmood yn arwen y ffordd o ran Wrecsam. Mariam Mahmood. Dyma nhw'n camu'r cefn, y captain yn ei plith. Jodie Battle. Mae Fuller i mewn yna hefyd. Aros am y croesiad. Fe ddath yn y pen draw. Syth at Hawkins yn y gol. A ydych chi'n gwybod bod Abertawe yn gwybod bod Ffeinox yn gallu dod mewn ar ei thrwyd dde ac yn seithi, felly ydych chi'n gweld yn syth a pwysau ar hi pan oedd hi'n dod mewn i'r canol cae. Miller eto. A lle. Lawr yr asgell, wel oedd hi'n gyfle yn y canol hefyd, Deacon yn y glas. Bron tar y targed. Dwi'n meddwl bod Phoebe Davies wedi gwneud just digon fel bod dim yn cael cerged lan. Mae jyst cael ongl i lawr iddi i wneud pethau'n anodd. Ond yn chwilio'r lle, lawr yr asgell ma'n i, ac mae Maisie Miller ddim yn troi chwych chwaith, so mae yn wneud y croesiad yna gyda'i troed wael, os ydych chi eisiau galw fo hynny. Maddie Murray, Chris y Coch yn amgylchynu. Lucy Finch. Abertawe wedi dechrau'n dda fan hyn, Finch eto. Olaf Murray. Wel, oedd y bas yn sgeilus, ond ddwy chwaraewr yn dal nôl. Abertawe yn cadw'r meddiant. Tric bach am groesiad dros ben pawb! Syth mewn i'r gol. Ellie Lake ar ergyd sydd wedi synnu pawb fan hyn ar y Graig. Neb mwy na Liz Craven. Cefnogwyr methu credu'r peth. Ellie Lake ac Abertawe yn dathlu. Oedd hi'n mynd am honna yw'r cwestiwn. Ti'n gwybod, mae Jess Williamson yn dda fan i cael y pêl i Ellie Lake. Mae'n rhy hawdd, mae'n mynd pasio'r chwaraewr, mae'r pwysau angen dod mwy, ond dwi'n meddwl mae'n mynd am y ergyd fan'na, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mae'n croesi, dwi'n meddwl mae'n gweld bod y gol geidwad yn
mwy agos at postyn agosaf, a mae'n mynd amdani. Dwi'n yn siŵr os mae pawb yn cytuno am hynna. Iona, be'n ei di? O, ti'n edrych ar ei llgada hi, dyma'n codi ffen, mae'n gweld rhywun yn y cwrt chwech, ond ia, dwi'n mwyn am ond hi sy'n gallu atab honna, so oedd hi'n trio am y gol neu so oedd hi'n greisio di fewn, ond ia, hollol iddiannol. Mae Abertawe wedi cychwyn y tîm gorau, wedi cael meddiant yn hanner Wrecsam, felly ia, hollol iddiannol yn y 6 munud cyntaf. Oedd hi'n mynd amdani neu beidio, sneb yn poeni o ran yr ymwelwyr achos mae Abertawe ar y blaen. Ail gol y tymor iddi, mae'n cael mwy o gerdiau melyn y goliau, fel arfer. 6 munud sydd wedi mynd, Abertawe ar y blaen. Mwy na lai, dim mwy na lai, mae'n heiddi o'na ni, a nhw sydd wedi bod yn herio fwyaf. Ie, maen nhw wedi deffro llawer mwy na mae Wrecsam wedi. Ac ie, maen nhw yn heiddio, falle maen nhw efo pwynt i profi ar ôl y 7-1, maen nhw angen dangos bod nhw yn gallu bod yn cystadleol yn erbyn Wrecsam a ie, jyst gobeithio wneith hyn ddim newid y gêm nawr a maen nhw'n gallu cario ymlaen fod yn cystadleol am y 90 munud. Cyfle cyn hynny hefyd i Deacon, hanner cyfle ta beth, a Abertawe nawr yn manteisio eto, Stacey John, drwodd Deacon eto. Mae'n achosi pob math o broblemau, mae Deacon yn mynd amdani. Ar y targed yn dim problem o ran y gol geidwad. Dwi'n weld hon eto. Mae hwnna'n bwynt teg gan ni a mae'n siŵr Iona hefyd. Chi'n colli 7-1, ydych chi eisiau talu'r pwyth na nôl cyn gyntaf y phosib. Ac hefyd, yn ymwysio dod yma heddiw, jyst i wneud y niferoedd i fyny i'r ffair a'r dathliadau mawr i'r Wrecsam. Maen nhw'n dod yma, i drio gael y triffwynt, ddim dod yma just fel gêm ola tymor, dim byd i chwarae amdani hi. Ac so maen nhw'n mynd i brofi pwynt, ac fel ni'n sôn yn gynharach, maen nhw'n gan newid yr ytma, yr hediad wael maen nhw'n arni. Sef bydd Wrecsam yn ymateb wrth i Creifen glyrio. Dim o presio. Tackle nerthol. Tafiad fydd hi. Finch ddim yn dal nôl. Ie, oedd hyn yn eitha corfforol. Mae yn, mynd mewn i'w chefn. Dwi'n synnu bod hwnna ddim yn cric rhydd i Wrecsam yna. A di neidio fe ffenglun i fewn i'r chefn i do, so mae'n dydyn sydd ag o wyndyd, oedd hwnna'n dipyn o glec. Ie, so mae hwnna'n gicrydd i fi. Ie, ddim yn edrych yn wych ar yr ail chwarae. Lucy Finch. Cynto o'r Met. Mae'n ddiddorol gweld Wrecsam yn eich bencampwriaeth. A ni'n sôn am Met. Mae'n gyfnodau gwahanol wedi bod yn y gyngred. Mae Abertawe yn rheoli, Met yn rheoli, Caerdydd yn rheoli. Wrecsam yn rheoli tymor yma. Ond dim pnawn yma, wrth i ni weld eto yn hedfan mewn i'r gol. Reit, ni'n gwylio'r llyged ni i weld os ydw i'n mynd amdani. Dwi jyst yn mynd i dweud bod hi'n mynd amdani. Roi y clod iddi, nath i sgorio. Gwrs oedd hi'n mynd amdani. Ie, gobeithio oedd hi'n trio mynd am y gol. A dyna fydd i di os ni di ofyn hefyd eto. Dyna'n union fydd i atab fi. Ond beth i'r och? Dim o gwbl. Gol hyfryd. Credu bydd Wrecsam yn cefnogwr nhw'n cytuno gyda'r gysodiad yna. Falch gweld Maria Francis Jones yn ôl o'r trad. Mae hi wedi disgleirio ers ymuno ar Wrecsam o'r Seintiau Newydd. Do, mae hi wedi gwneud gwahaniaeth mawr i tîm dwi'n tymor. Redig yn rownd ar tlws yr adran y gol na nath i sgorio i mynd â nhw i'r cicer smotyn. Gêm gyntaf i'r clwb. Ie, ac ers hynny, mae wedi mynd o nerth i nerth. Mae wedi bod yn rili cadarn i'r Wrecsam. Ie, mae'n gwella dwi'n gweld hi'n neud. Un o'r ser, felly mae'n gweld ser mae ar un o bryd. Ar ôl y dacl yna, gan Finch. Abertawe'n dwt iawn ar un o bryd. Mitchell. Stacey John. Ar yr asgell. Ond mae Lake yn opsiwn. Stacey John yn mynd i hun. Wel, y digeth hefyd, Deacon. Wedi mynd am Lake oddi, ond Deacon yn torri ar draws. Lake yn cael ei gorfodi nôl. Jessica Williams, y capten. Wel, John yn gadael ni, yn Chloe Chivers. Wan cyrraedd, nawr de. Cyfle i Wrecsam, Mahmood, syth drwy'r calol. Os yna gyfle i dar yn ôl, bron yn syth. Cymorth yn cyrraedd. Mahmood, dal i fynd. A'r capten sy'n camu ar draws. Beth dan am ddiffynol yn y pen draw. Yn well fydd Abertawe yn poeni
un pas i trwy canol, maen nhw'n glir. Ie, dwi'n meddwl nath Mitchell wneud yn arbennig fan'na. Ti'n gwybod, ydych chi'n gweld bod o'n 1 erbyn 1 y Kevin, sydd rhywbeth i Abertawe edrych amdan. Dych chi'n eisiau y sefyllfa yna fod yn gyson, ond mae'n ein dda. Mae'n sort of delay'r attack, a wedyn mae Jess Williams yn dod nôl i helpu hi. Felly, ie, da iawn gan Mitchell fan'na. Wel, oedd hwnna'n hwyr. Dwi'n ymwneud fyna'r sgoriwr. Ar dacl, Fei Knox sydd ar lawr. Dyn nhw'n dal nôl ar un o bryd Abertawe. Ddim yn wych, neu? Ie, na, mae'n hwyr fan'na. Ti'n gwybod, fel ti'n deud, mae Eli Leica yn gallu rhoi y tackles na mewn. A ie, dwi'n synnu bod y dyfanwr heb cael gair efo hei. Dwi'n deud cedyn melyn, ond cael gair i deud, ti'n gwybod, jyst bod yn careful gyda'r tackles sy'n mynd mewn ar y funud. Wrecsam edrych o tîm sydd wedi ymlacio fach gormod. Maen nhw'n edrych yn hollol relaxed ar y funud, ond mae Abertawe lot mwy corfforol. Mae bob tackle, maen nhw'n dîm mwy na Wrecsam yn gyffredinol, ond maen nhw'n defnyddio cyrff yn dda. Ac fel Wolsa fe mae Zŵd, mae Mwd yn fynd 2 funud yn ôl. Mae'n gyfl ymach na nhw, ond yn gorfforol, maen nhw'n well. Dyna'r patrwm hyd yn hyn. Abertawe ar y blaen, pencampwyr cynta. Cyngor y merched gyda llaw 2010. Oedd hynny i ennill y bencampwriaeth 6 gwaith i gyd am ddiffyn maen nhw fan hyn achos mae Barker ar y bil i Wrecsam. A mae Barker mor beryglus fel ni wedi gweld trwy gydol y tymor. Oedd hi bron taro eto yn llithro o afel Fawkins. Cic gornel. A mae yna oedi, mae yna chwaraewr ar lawr un o chwaraewyr Abertawe sydd angen cael triniaeth. Captain sydd yma? Ie, Jess Williams fel sydd lawr. Wedi mae Jessica Williams sydd lawr, wrth ni weld ymateb Sugarman. Dyma'r ergyd eto. Golgeidwad yn gwneud digon. Mae'n eich hynny'r tron erbyn Barker ar un o bryd. Ie, dyna beth gyn Barker yn ei locwer. Mae'n gallu dod i fewn ar ei throed troed chwith a ergydio. Felly maen nhw angen bod yn ddeffro. Mae'n neithyn Abertawe a cyfyd y golgeidwad. Mae bydd hyn yn poeni nhw. Mae'r captain lawr, Jessica Williams. Ie, dwi'n meddwl mae'r llinell amddiffyn Abertawe yn gofod fod yn bach yn mwy, yn gallu edrych ar ôl y cyflymder sydd gen Wrecsam yn y llinell ymosod nhw. Maen nhw'n gallu gwneud hynna o hyd, felly maen nhw'n gofod meddwl am y gwaglesu tu ôl y llinell amddiffyn a ddim gadael Wrecsam just cicio fo'n hir a rhedeg achos dyna be mae Barker, Fei Knox, mae Mwd yn gallu gwneud. Cefnogwyr di heidio yma unwaith eto, rhyw 1,500. Ni'n disgwyl yr cadarnhad o ran y dorf. So cyned i hedfan heibio. Unwaith eto y gefnogaeth yn gadarn o ran y Dreigiau'n dal i gael triniaeth ar y cae fan hyn. Mae gyda'r ronderfynol na'n agosau. Yn amlwg bydden nhw'n poeni gweld y capten fan hyn. Dyma hi eto i hwnna. Anodd gweld yr olwg gyntaf yna. Troi ffigon o bosib. Penglin yn troi hefyd. Ie, mae wedi gwneud, dwi'n siŵr bod ni Penglin fel wrth i ddilanio. Tod o'n ddim byd gan Katie Barker, ond mae wedi gwneud rhywbeth wrth lanio neu ymestyn ar ôl y dacl. A'r faner na'n amlwg. Chi'n gweld y faner na'n gêm y Cymru hefyd. Eat more chips, don't let salad win. Fi'n abod y boi sydd fi a berchen y baner na, felly fi'n hoff iawn o'i gweld i. Nath yr baner na, ymddangosiad cyntaf gyda llaw, Cymru'r Eidal. Y gêm nath Bellamy sgorio'r gol enillodd y gêm. Nôl yn, fi'n ymbalfalu fan hyn, felly ymgyrch i gyrraedd Euro 2004. Felly 2002 rhywbryd. Nath y faner na gyrraedd gyntaf. Dim o hyn yn poeni Jessica Williams, cofiwch captain Abertawe. Dyw hi'n poeni am hanes y faner, mae'n poeni mi Ffenglin. A'r gêm yma, ar ronderfynol Cwpan Cymru. Echa bod y faner a dod nôl i Cymru Eidal eto, sy'n dweud de. Bod e wedi bod yn berffaith. Sa'n ni'n gallu sôn am hon o bysan heddiw. Cyfle i Wrecsam ar ôl yr oedi Chivers sy'n clyrio. Stacey John ymlaen, mae Chivers ar lawr nawr. O ran Abertawe hefyd. Nad yw knockback yn credu. Mae pob math o beth o digwydd o ran Abertawe ar un o bryd. Ie, nath hi clirio'r
pêl gyda'r peniad. Dwi'n meddwl falle nath o taro ar pen. Ac maen nhw gallu brifo os ydych chi'n mynd penio fo'n iawn. Yn cael tymor da hefyd. Chloe Chivers, 16 gol yn y Gymraeg. A nawr, dechrau heddi, ble gyda fi dechrau pob gêm Gymraeg. A na Cassie Ffengli yn rhyw 2 dymor yn ôl. Sy'n braf gweld i'n ôl. Mae'n gymeriad, so mae'n dipyn o chwaraewr. Nian Gwenny fan hyn, gyda ni'n gwybod bod Chloe Chivers yn gymeriad. Mae wedi o hyd bod yn gymeriad. Ar hyn o bryd, 9 chwaraewr sydd ar y cae i Abertawe. Byddwch chi'n annog y gol geidwad, Iona, falle i oedi cyntaf Leona fas. Os ydych chi'n gobeithio sy'n nhw'n gallu dod eich chwaraewyr yn ôl ymlaen cyn iddi ryddhau'r bel, ond dyn nhw'n ôl. Dwi'n methu gweld. Dwi'n edrych, dyn nhw ddim, na. O, mae'r capten yn ôl, mae'n newyddion da iddyn nhw, o ran niferoedd ac o ran y ffaith bod y capten. Mae Chivers yn ôl, 11 yn erbyn 11, dyna welliant. O ran Abertawe, Potter awd i mynd, chydig dros hynny. Rhys Craven, gan bod ni'n sôn yn gynharach am y chlywr Abertawe sydd wedi chwarae pob gêm Gymraeg. Craven hefyd, un o'r eini. Chydig o le. Gyda Elyrch, hapus i fynd yn ôl. Mae'r capten yn ôl ar y cae. Yn gweud bod ni'n edrych yn hollol gyfforddus. Sydd nhw fynd yn ôl. At Amelia Falkings. Wrecsam yn cipio'r meddiant. Hyfryd gan Francis Jones yn rheoli. Cadw'r meddiant. Mae Mood. Cam i mewn. Mae Mitchell. Chivers, gystadleuol. Chivers eto. Foren ddwm. Ar rhif 10. Bast am y wael at Deacon. Deacon yn sylweddoli. Yn y pen draw. Herio battle. Amy Deacon. Cymorth yn y canol. Wel, glanio fi at Miller. Yna dacl nerthol yn Erin Lovett. Wrecsam yn caru'r dacl yna. O fler yng nghanol y cae. Yn cael gair dymyru. Allan mae'r bel yn mynd. Ydych chi'n gweld Deacon wan yn croesi ac dim ond dwi'n meddwl Stacey John oedd yn y Cosby, felly mae nhw angen cael y niferoedd fyny yn enwedig pan maen nhw yn ar asgell. Dim y tro cyntaf i ni weld rhyw dacl fach hwyr gan Abertawe. Mae'n stopio llif Wrecsam. Mae hwnna'n dactegol. Dwi'n meddwl, chod mae Wrecsam gael momentum, mae'n chwarae pradroed neis, enwedig ar gwair plastig fel hyn. Mae nhw'n gallu chwarae bel i lawr, a maen nhw'n gallu chwarae pel-droed cyflym, 2-3 touch. Ond efo Abertawe yn stopio'r momentum, dydy'r llif, dydy'r Wrecsam wedi ffeindio'r llif eto. Ac Abertawe yn dîm sydd wedi colli gymaint o gemau yn ddiweddar. Oedd hwn yn sioc i bawb, falle. Bydd y rheolwr wrth i bodd Izzy Taylor. Oedd yn dangos hyn. Yn yr 20 munud cyntaf, fan hyn, yng nghartref pencampwyr hefyd. Backer ymlaen. Oedd Wrecsam yn colli un gol i ddim wrth diwethaf ar ôl i gymryd y cyfydel. A da ni'n gwybod beth maen nhw'n gallu gwneud, sut maen nhw'n gallu newid gêm, sut mae tactega Jenny Sugar maen nhw'n gallu ffeithio gêm, newid siarp, newid chwaraewyr. Fes ys ddim yn poeni'n ormodol ar y funud. Pwynt teg iawn, o'n i'n gwylio o bell wythnos diwethaf ar y cae ras. Nawr mae Mahmood yn glir, tackle hwyr, nid am y tro cyntaf. Lucy Finch a dacl. Os bosib bod y gerdyn yn mynd i ymddangos. Melin o'r lliw y cerdyn yna. Dwi'n siŵr, na ni holi'r cwestiwn. Nia, sa'n ni'n gweld. Holi, wyt ti'n disgwyl gweld yn ymddangos? Wel, o'n i'n meddwl falle, os ein cam sefyll, ond dwi'n yn siŵr os oedd ei yn, ond ein agos, ond nath y lle ma'n ddim mynd fyny. Ond o'na rhai yn dod nôl, dwi'n meddwl oedd hynna'n digon am coch fan'na. Dwi'n gweld, mae'n hwyr, mae'n 100% credu melyn fan'na. Ond oedd Mitchell yn dod nôl, felly falle nath i safio ddim bod yn coch. O'n i'n hanner meddwl os ydyn nhw'n sefyll hefyd. A nid am y tro cyntaf, enghraifft cyn hynny hefyd. Chydig o funudau nôl pan doedden nhw'n glir. Oedd hi'n agos.
Ond camerau sgorion sôn yn ynghysni, ond nhw ddim yn cam sefyll, felly penderfyniad cywir. Bydd awe hyn, cic rydd, safle peryglus, 20 munud wedi mynd, Wrecsam ar ei hôl hi. Feinox dros y bêl. A Hawkins, nath i gyffin o hwnna, o dim angen na, gadael i fynd. Gwertha cic gol fydd hi. Ond y bel hir na dros y top sydd yn beryg dydi Abertawe, achos bod nhw'n gorfforol yn gryfach na Wrecsam, mae blaenwyr Wrecsam lot gyflymach, felly bel na dros y top, mae Abertawe yn gorfod bod yn ofalus iawn o honni. Do yn barod, ni wedi gweld Maria Mahmood drwy'r canol, ni wedi gweld Maria Francis Jones yn bygwth. Ambell i cyffyrddiad hyfryd gan Francis Jones, ond yma'n wael gymyru fod yn 10 chwaith i Abertawe. Abertawe ar y blaen. Ellie Lake ar gol. Gol yn mynd oddi ar. Lake allan am dafliad. Dyna beth sy'n dda am Wrecsam, dwi'n meddwl, fel mae Abertawe yn trio edrych ar ôl Katie Barker sy'n amlwg. Ond wedyn mae gen nhw llawer o chwaraewyr eraill sy'n gallu, so mae Barker yn dod yn dwfn, a wedyn mae rhywun arall yn mynd tu ôl. Felly mae'n anodd i Abertawe gwybod i pigo fyny y masodwyr yma. Ar nodyn bersonol, mae rhywbeth hyfryd am Crys Coch a rhifau gwyn. Mae'r Sylwebaeth yn gallu gweld yn glir i ddod o'i Abertawe am felly gêm. Mae'n chi'n drysu. Gormod o stripes yn y cyngreirio yma. Falle mae fi sydd ddim yn gweld cystal. Da ni'n bell i fyny fan hyn dydyn, so... Well fi gyfadde bod fi'n hynny, fi oedd yn hollol onest i hwnna. Fydd y bod yn hynny, dim byd i bod. Miller mewn na, eto. Williams i Abertawe, Chivers. A'r capten. Jessica Williams edrych mwy cyfforddus erbyn hyn ar ôl y gnoc na yn gynharach yn gorfodi iddi adael y cae. Am ryw funud fach. Yn neb yno. Yr Elyrth hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Mae nhw'n bencampwyr, felly bod nhw wedi ymlacio ychydig, ond Jenny Sugarman ddim eisiau gweld y safonin yn disgyn ni. Na, bydd ddim yn hapus efo'r perfformiad yma hyd yn hyn. Maen nhw wedi ennill y Gymraeg, ond hefyd mae eisiau gadael y Gymraeg yn perfformiad da, yn wedig i tymor nesaf, ti'n gwybod. Felly, dwi'n meddwl bydd hi efo llawer i ddeud i'w thîm hanner amser. Ond nhw'n drwy'r eto nawr yn y gwan sefyll. Ond eto, wrth i Barker droi. Mae'r bygythiad yna ni, I'n edrych ar Iona, fi'n dweud nia. Dywyswch chi. Mae'r golwr, mae'n gorfod bod fel sweeper, a mae'n gorfod bod yn ymwybodol bod y bêl mae'n dod dros y top a holli'r amddiffyn. Fel yn union nath i wan, mae'n lwcus oedd Barker offside. Wel, so be, heb ôl y lluniau, oedd hi, dim rhywbeth bod hi'n edrych yn chwyrn teg at y swyddog. Achos olw gynta, ni'n gweld bod ni'n bell yn cam sefyll. Ond oedd hi ddim. Mae'r bas na bach i bell. Mae Abertawe yn ei hynna ychydig yn rhy aml. Just cadw'r pêl. Maen nhw'n un dim fyny. Weithiau maen nhw'n mynd yn uniongyrchol, ac maen nhw'n gallu switcho'r pêl a cadw'r meddiant yn lle rhoi'r pêl i ffwrdd. Yndi, maen nhw'n trio fforsio chwarae ar y degan lle fath cadw meddiant, cadw'r bêl, gwneud i'r Wrecsam weithio. Ond maen nhw'n chwilio am y bêl o'r rhasyd chwith. I fi, lot rhy aml fan mae Wrecsam dechrau darllen ni, efo Erin Livers gael ei ddynnu fewn o Spartel yn yr amddiffyn. Mae'r gwagle yma, ond weithiau dydy'r bêl ddim ymlaen, felly cadw meddiant tan mae'r bas yna. Stacey John, ble ni'n chwerthin. Ni'n gweld i'n troseddi, oedden mae'n mynnu bod yna chwarae o'r Wrecsam di deifio. Chivers, rheoli'n hyfryd. A pan allan yn credu. Yn gweithio ymdrechion Maisie Miller. 5 munud ar 20 wedi mynd, Abertawe ar y blaen, gêm ôl ar tymor. Ni'n gweld y bêl na. Ni'n agos, wedyn ni. Mi oedd hi'n agos, ond y cyffyrddiad na gan Chloe Chivers, ti'n gwybod, mae'n gallu cymryd y bêl a sort of lladd y bêl yn sydyn, felly mae hi'n talentog iawn gyda'i techneg hi. Ond mae'n frwydr fan hyn, Murray yn ei chanol, hi'n cael ceciw gwyneb hefyd, yn ddamweiniol, dwi'n mynd dweud. Francis Jones yn cydnabod hynny. Mae 2 chwaraewyr
Abertawe ar lawr fan hyn. Capten eto. Dwi'n na neb yn tynnu allan i ddim un o'r tackles yn y fan yna. Oedd hi'n bob 50-50 oedd pawb yn rhaid bob dim i fewn sydd yn gret i weld. Ond dyma ffodus bod ambell i chwarae'r Abertawe wedi anafu. Mae yn frwydr, Maddie Miller. Y Murray mae'n ddrwg dy fi. Yn gystadleuol dros ben o ran Abertawe. A dim trosedd mewn na, just taclo ffyrnig. Troed yn just digwydd taro ochr y gwyneb, gwbl ddamweiniol. Mae Abertawe wedi ildio. Cic o arnel fan hyn. Maria Francis Jones. Sy'n barod i chymryd iddi. Un o'r chwaraewyr newydd. Francis Jones. O, mae'n beryglus hefyd. Problemau i Abertawe. Ceis o chyrio fe nawn yn y pen draw. Olivia Fuller yn bygwth o ran Wrecsam. Y croesiad wych i fewn gen Francis Jones. Dyna fe mae'n gynnig i'r tîm. A Penia Battle yn cweit yn ddigon calad i fynd am targed, i tio'r targed, ond cyfle, hanner cyfle Wrecsam. Murray dan bwysau. Francis Jones yn gwneud digon. I Abertawe. Stacey John yn opsiwn, mae'n drwod, mae'n beryglus hefyd. Stacey John! Mae'n cam sefyll. Y Llimanwr yn stopio'r dathlu. Oedd hi bron yn berffaith i Stacey John. Ie, chi'n gwybod beth Stacey John gallu neud, mae'n neud hyn o hyd ac mae'n agos eto. Yn rili agos, ond oedd yn bel arbennig gan Amy Deacon, ond just falle mynd yn bach i gynnar. Ond mae swyddogion gorfod gweithio'n galed, o llyged barcud fan hyn. Mae pawb yn chwarae ar y ffin yna. Mi oedd hwnna'n agos dyma, oedd hwnna'n agos ofnadwy. Wrecsam yn gyflym ar gic gornel. Tacteg gwahanol ddim yn gadael i Abertawe setlo. Bant yn nhw unwaith eto. Bel na yn y pen draw gan Leic. Brif Adran, Barker sy'n mynd i gyrraedd na gyntaf. Sy'n broblem, Mitchell ar draws. Prif sgoriwr y gyngrair, Barker. Mitchell wneud yn dda, dal yn o'i Wrecsam. Sy'n gyfle o bellter, nagos wir. Abertawe cam i mewn, wel mae'r capten yn mynd i gael cerdyn melyn fan hyn, Jodie Battle. Mae'n danllid allan yna ni a. Mae'n gêm ffyrnig, mae pawb yn amdani, ond mae hyn yn siwtio Abertawe llawer mwy, achos mae'n stopio'r gêm fel dyn ni wedi trafod yn barod, ond mae Battle, mae hynna'n beryg, ac mae'n gofod bod yn bach mwy pwyth gyda hynna. Mae'r pêl wedi mynd, mae'n cymryd, mae'n lwcus bod Maisie Miller yn awyr a ddim di plantio i throed. Felly cerdyn melyn sy'n cael ei heiddi gan Jodie Barker. Miller gynto Gwalia. United. Mae'n teimlo honna. Mae hwnna'n dacl fler. Fi'n credu bod fi'n bod yn garedig yn dweud hynny. Yndi, ydy'n un o heina i take one for the team, achos oedd nhw yn barod i ymosod, oedd dipyn o'r chwarae Wrecsam wedi mynd i fyny. Dy'r cwrs 6, dy'r cwrs Gosbion, oedd dwi'n meddwl Bartley ni'n agor ennill y bel, ni'n gorau stopio'r chwarae fanna. Bon hanner awr di mynd. Yn amlwg, wedi brifo fan hyn hefyd, Miller. Un gol sydd ynddi. Gol Ellie Lake. Yn rhoi Abertawe ar y blaen, a mae werth i gweld eto. Mewn cyfnod le oedd Abertawe yn achosi problemau ni. Nath nhw dechrau'n arbennig o dda yn y gêm yma, a dwi'n meddwl 6 munud a nath nhw sgorio, felly oedden nhw'n heiddio. Mae wedi bod yn bach mwy gyfartal ers hynna. Mae Wrecsam wedi cael mwy o cicio cornel a peth fel yna, felly ond mae'n gêm ffyrnig go iawn. Felly mae'n gêm dda i gweld bod y ddau tîm yn mynd amdani. Wel, braf gweld bod ni'n ôl ar ei thraed. Ath Battle draw ati rhyw eiliadau yn ôl, just i ymddiheirio. Ddwy'n ysgwyd llaw. Maisie Miller yn derbyn yr ymddiheiriad.
Mae well na fi, byddwn ni dal yn pwdi, so rwy'n di cicio fi mor galed yna, mae rai cyfadde. Ydy dal yn rhedag yn esmyd iawn. Felly dwi'n meddwl bod Battle wedi gadael i marg am un eitha cadarn. Mae hanner awr, mae wedi hedfan heibio. Parti'r pencampwyr. Dyna we fod. Abertawe sbwylio hynny ar hyn o bryd. Digon eto yn edrych yn dot iawn ar y degau, rhaid dweud. Digon a lle ar y dde i Stacey John. Digon yn rhyw ymlwybro mewn i'r canol hefyd. Ac ar ôl yr anaf, Miller. Bygwth yn y cwrt Cosby, tackle gadan gan Maddie Murray eto. Mae Murray ddim yn dal nôl flawn yma. Finch i'r elyrch. Mae'n gwyro'n garedig yn y pen draw at y golgeidwad. Ie, o'n i'n meddwl yn wedi symud Miller yna i fel rhif 9, jyst i cael bach o pwyll, ond wedyn maen nhw'n rhoi y pel iddi, a mae dal yn edrych fel mae'n bach yn limpio fanna, ond ie, ti'n gweld Deacon yn dod allan i'r asgell, jyst am foment, bydd hi'n diddorol i gweld nhw'n newid mewn y munud nesaf. Maisie Miller yn ôl ar ei thad, Wrecsam eto drwy'r canol. Mae Mood yn bygwth. Yn gwaith dan am ddiffynol chwarae teg, Caitlin Williams yna. Yr un batrwm da ni wedi weld yn yr arol cyntaf. Wrecsam yn triholli'r amddiffyn efo cyflymder Mahmood, ond yn gorfforol mae amddiffyn Abertawe jyst yn cael drws. Gwaith gwych gan Williams i stopio Mahmood ddim pellach. Cael drws yn glep yn fyna. Williams. Ni wedi bod yn sôn am llwyddiant Wrecsam, 2 gwpan. Nhw'r pencampwyr yn ennill tlws y Brif Adran hefyd. Llwyddiant ysgubol tymor yma. Ac Abertawe yn wynebu 4 tymor heb unrhyw lwyddiant. Os bydd pethau ddim yn mynd yn iawn yng Nghwpan Cymru, mae dan nhw gyfle i godi Cwpan Cymru yn erbyn Caerdydd. Pythefnos i heddi, bydd hi'n fyw gyda ni ar sgorio. Mae'n y gam sefyll fan hyn eto. Abertawe wedi cipio'r bencampwriaeth 6 gwaith, ond yr un ola ni a 2022. Felly mae'n mynd 4 tymor, tasau nhw ddim yn ennill Cwpan Cymru heb gwpan. Mae'n anodd dychmygu'r peth ar un adeg o ran Abertawe. Ie, achos nhw dominyddu y gêm yn Cymru am blynyddoedd i fod yn onest, felly ie, mae'n bach yn sioc bod nhw wedi camu nôl yn bach, a dwi'n siŵr bydd Izzy Taylor yn gwybod hynna, a bydd hi'n meddwl yn glir pan yma'n y tymor di gorffen am be maen nhw angen i blwyddyn nesaf, i fod yn mwy cystadleol, a gobeithio bydd y gêm mewn pythefnos yn un cystadleol a yn dda iddyn nhw. Chivers yn herio, cymentro o bellter hefyd. A mae'n gallu taro nhw yn rhywle, felly yr eiliad mae'n mynd yn agos at y bel, mae'n rhaid chi ganolbwyntio pan mae Chloe Chivers o gwmpas. Ia, mae'n berig, dydy. Mae'n cael ei bel i thraed, mae'n gallu rhedag, mae'n dati ennill batl ar ras yn fanno, a fel i dystyd, mae'n gallu ergydio o rwla. Fe wedi gofyn cymryd cicio cornel, un gyda troed dde, llall yn troed chwith. Mae'n gallu penderfynu newid, fel Ronnie O'Sullivan yn chwarae snwcer. Dyna ti'n dweud chwarae fe'r talentog, dim ots pa droed, ond nhw'n gallu mynd gyffyrddus ar y 2 droed, a dyna mae'n gallu gynnig i Abertawe. Ond ni yn sôn am y ffaith Abertawe yn rheoli am gyfnod. Y gemau rhwng y ddau yma yn dweud y cyfan. Abertawe yn ennill 6 o'r 7 gêm gyntaf rhwng y clybiau yma. Mae Wrecsam wedi ennill y 5 ola yn olynol. Dyna sut mae'r pendil yna wedi newid. Enillodd Abertawe y gêm gyntaf rhwng y ddau glwb o 6 i ddim. Enillodd Wrecsam hwnna y gêm ola o 7-1. Mae bach o wahaniaeth wedi bod. Ia, mae'r momentum wedi cael shift do. Mae hyn yr lenni, allan o'r honno 4 gêm, mae Wrecsam wedi ennill y 2 arall. Ond ia, sy'n dod nôl i'r blynyddoedd lle oedd Abertawe yn ennill bob dim. Dyna di amser nhw. So nhw'n siomedig efo sydd maen nhw wedi gorffan lenni, siomedig llynydd, felly faddaidodd ni, mae'n angen dros yr edrych be maen nhw angen neud i fod y fwy cystadleol efo Gaerdydd a Wrecsam, achos mae'r bwlch ben ar 10 pwynt rhwng nhw a Gaerdydd cyn y gêm yma.
Felly maen nhw angen mynd yn ôl fel clwb ag edrych sut da ni'n deall i fod yn gystadleuol efo'r ddau dîm Wrecsam Gaerdydd. Ie, nhw Abertawe hynny yw, a Met Caerdydd oedd yn rheoli am tymorau. Edrychwch beth ddigwyddodd iddyn nhw, disgyn tymor diwetha. Met Caerdydd. Beth yn gallu newid yn frawychus o gyflym. Tywyd sydd wedi newid fan hyn, mae'r hael wedi dychwelyd. Cawod o law anusgwyl yn cyrraedd cyn y gic gynta. Baca. Wel, oedd hi bron yn berffaith. Syniad da, Eli Lake. I stopio pethau am gyfnod. Bron torri drwy'r canol unwaith eto. 11 munud ola yn y hanner cyntaf yma. Abertawe yn parhau fod o'r blaen. Gol i ddim. Felly yn dysgwyl i'r Wrecsam ymateb i hynny. Fel maen nhw'n dueddol o wneud. Penwythnos ola'r tymor yn y Brif Adran. Cochion yn cadw meddiant. Olivia Fuller. Clwb yn falchion gweld Fuller yn ôl, bod allan yn gyfnod hir gyda'r ganaf. Yr ACL ar y penglin. Wel, byddwn ni'n gweld cwpan yn cael ei godi ar ddiwedd y gêm yma. A penwythnos nesaf, Cwpan Cymru, Caernarfon Flint. Gymaint o edrych mlaen at y gêm yma. Byddwn ni gyda chi'n fyw am 3 o'r gloch ar wythnos wedyn ni. Byddwn ni'n ôl yng Nghasnewydd, Rodney Parade, Caerdydd, Abertawe. Yr hen elyniaeth yn cwrdd yn y rownd derfynol. Sôn am Abertawe mynd am gyfnod heb gwpan. Bydde Abertawe'n ennill yn golygu bod Caerdydd yn gorffen y tymor yn waglaw. Ar ôl am bellu drebl, cwpl o doubles. Mae'n sioc enfawr. Ie, fe tymor ola i yn Derbyshire sy'ch chi'n tyfod gobeithio gallu gorffan a gadael efo rhywbeth yn yr trophy cabinet. Ond ia, mi gyd lawr ar y diwrnod os di Abertawe chwarae fel da ni'n gweld heddiw. Cos yn amlwg Gaerdydd fydd y ffefrynna, ond mae Abertawe yn dangos ni fan hyn, be maen nhw'n gallu gynnig. Honna fydd gêm ola, Stacey John cyn iddi ymddeol. Bron bod y sgript wedi sgwennu'n barod yn diwedd. Os geith chi dewis, wrth gwrs, fi'n cymryd geithi, os fi'n hollach. Dwi'n siŵr bod yna ddeutin am ddiffynwyr yn y gyngrair yn falch o gweld ti'n gadael, achos mae wedi bod yn niwsant dros y blynyddoedd. Pic gornel, Chivers, Abertawe, bygodd oedd hi'n hyfryd mewn i'r canol. Wrecsam ddim wedi delio dau. Mae'n gwyro bob man ar hyn o bryd, Deacon i Abertawe. Wel, yna gyfle yn fwle yng nghanol hynny i gyd. Stacey John am unwaith yn fler, y bas ddim yn cyrraedd Murray. A Mahmood heibio i Murray. Ryw wrthiad bach. Murray a Mitchell gyda ambell i wrthiad. O, mae yna Gerdyn Melyn yn mynd i ymddangos fan hyn. Marty Murray fi'n credu sydd wedi cael y Gerdyn. Ie, oedd hi'n eitha fler fa yma. Oedd neb gyda'r meddiant yn iawn. Mae yna llawer o cyrff yna. Hanner cyfle hefyd. Ie, ddylen nhw wedi neud falle bach well fa yna, Abertawe. A wedyn yn gwybod bod y counter-attack yn mynd i digwydd, so maen nhw yn ffawlio eto. Ac Mitchell yn cael eto Cerdyn Melyn. Eilish Mitchell, bai ar gam i Murray. Abertawe yn rhwystro'r ymwysodiad cyntaf yn y gam sefyll fan hyn. Cyn bod Wrecsam yn cael cyfle i danio, Faye Knox o drwodd. Dwi'n meddwl mae rhywun yn cam sefyll, ond dwi'n siŵr os mae hi oedd hi. Yn ddiddorol gweld hon yn ôl. O, mae'n agos eto. Wedi bod i. Abertawe yn edrych am Deacon. Deacon yn rheoli'n dda hefyd. Ddim yn bas hafsa i'w rheoli. Deacon yn gwneud hynny. 5 munud i fynd hanner cynta. Stacey John yn chwilio lle. A'r croesiad eto yn achosi problemau. Chivers o bellter! Doedd hi ddim yn bell chwaith gan Chloe Chivers. Abertawe yn gorffen yr hanner man gryf ar hyn o bryd.
Oedd y techneg yna gadw'r bel i lawr yn gret yn Chivers, jyst yn anffodus oedd jyst dal yr hydig reichel. Ond i gael ei choes i fyny ar gadw'r ergyd i lawr. Mae hyn yn dechneg anodd, ond anlwcus iawn. So bel dal yn uchel, pan mae'n tharo ddi'n dywi, war y teg. Dwi'n mysynu dim mae'n rhywun sydd wedi gwylio y gyngrau yma, gwylio Chloe Chivers, sydd wedi cael pob math o ergydion ar draws y tymhorau. Ie, dwi'n meddwl mae'n hoffi'r rhai mwyaf anodd, i fod yn onest. Mae'n hoffi'r bas yna hefyd at Deacon, John Davies yn y canol. Stacey John. Deacon. O des, yn gyfle arall fan hyn. Ellie Lake, sydd at y golgeidwad tro yma. Ond eto fel nian sôn yn gymharach, mae Deacon yn mynd lawr ysgall chwith a mon Stacey Jones yn y canol sy'n neb arall yn torri bol i fynd i helpu. Felly pan mae'n godi ffen, unig beth mae'n gweld ydy crysau coch. Ie, oedden nhw'n araf iawn i dod mewn i'r cosbi fan'na, a wedyn mae'n gofyn yn ôl gyda fo, a wedyn ergyd o bell, ie, mae gen nhw chwaraewyr sy'n gallu neud hynna, ond mae mwy hawdd i Craven i safio nhw. Abertawe eto yn troseddu wrth y hanner ffordd. Captain ddim yn cytuno. Jessica Williams, ie, rhyw gyffyrddiad bach reit ar y diwedd fan yna. Ond fel bod wedi colli 4 yn olynol, mae Wrecsam di ennill 7 yn olynol. Byddwch chi'n dweud hynny o edrych ar y hanner cyntaf yma. Na, mae Abertawe wedi dod i'r gêm yma gyda'r pwynt yna i profi, felly ie, maen nhw wedi gwneud am hanner, wel, bron i hanner gêm. Y peth pwysig nawr ydyn nhw'n gallu gwneud hyn am 45 munud arall, achos bydd Wrecsam yn dod allan eisiau'r parti fod yn nhw. Felly ie, jyst hynna bydd Izzy Taylor yn gofod siarad iddyn nhw amdan hanner amser. Sgyn i'n ffaith bod Abertawe ddim wedi llwyddo ennill yn erbyn y ddau ucha yn ysbrydoli nhw hefyd, ddim wedi ennill yn erbyn Wrecsam na Caerdydd tymor yma. Barker nawr yn herio, bant yn i Barker i Wrecsam, mae'n y gymorth. Yn gorfod troi, ac yn yr amser oedd hi'n cymryd i droi, oedd y crysau glas wedi cyrraedd. Yn mynd i fod yn flynedig oedd yn Abertawe, mae'n siŵr os yw hyn yn parhau o ran Wrecsam, ond ar hyn o bryd, maen nhw'n gadarn dros ben yn y cefn. Yndi, a dwi'n meddwl na dyna di'r gwahaniaeth mwyaf. Mae Wrecsam yn chwilio am y cyflymder, ond mae amddiffyn Abertawe yn gyntaf, ac neu i gyntaf bel, neu os ydy'n 50-50, maen nhw'n dod allan efo'r bel. Felly maen nhw'n gwneud gwaith amddiffynol gwych. A maen nhw'n gweithio'n galed iawn. Chi'n gweld y chwaraewyr canol cae yn y cwrs cosbi hefyd yn amddiffyn. Ti'n gwybod, efo'r cutback na gan Barker, dwi'n meddwl Maddie Murray yna i'w clirio. Felly mae'n dangos faint o gwaith caled maen nhw'n neud heddiw. Izzy Taylor, digon hapus byddech chi'n tybio. Mae'n perfformiad i tîm yn y hanner cyntaf yma. Dwi'n meddwl hynna Dyma nhw eto, Deacon i Abertawe, cyffyrddiad cyntaf yn gompus. Mae ar lawr. Mae yna ddathu o'i chwmpas i. Bosib bod wedi cael cnoc Trantara honna, ond y wen yn ymddangos a ffamlau. Mae'n 2-0 mae'r cyffyrddiad cyntaf yn odidog. Unwaith eto gol hyfryd gan Abertawe. Mae'n 2-0 fan hyn. Canslwch y parti efallai. Mae'n dod o tafliad Wrecsam, yn fler, ddim yn edrych ar ôl y pêl. Chloe Chivers yn ffindio Amy Deacon fan'na, ac ie. Wel, ydy'n falle'n cymryd cyffyrddiad bach cyn wedyn ergydio, ond ie, ydych chi'n gwybod, gweld sut mae'n striker. Mae'n gwybod lle mae'r gol, a mae'n saethu, a mae'n cael ei gol. A Abertawe yn heiddi cael y ail gol yma. A mae'n cyrraedd y bel cyn Lyfet, a ddi jyst yna ar ei bodaeth rhaid, ac gyntaf bel. Felly heiddiannol. Ie, cyffyrddiad gyntaf oedd hi, ac yn dda iawn gan Amy Deacon. Mae'r clip bach na, just yn berffeth. Ddim gobeith i'r golgeidwad. Y bas gan Chivers hefyd. Y weledigaeth.
O, blerwch gan Wrecsam, chwaraewch ymlaen os na gyfle i dar yn ôl yn syth ar ergyd. Yn syth at y gol geidwad. Mariam Mahmood o hwnna'n gyfle. Yn i weld i eto. Maen nhw'n ymateb yn gyflym am, ti'n gwybod. Dwi'n meddwl Mari Murray, dwi'n meddwl, oedd yn cadw y pêl yn rhy hir. Dyn nhw'n gallu neud hynna, ti'n gwybod, yn wedi gyda'r cyflymder y llinell ymasodwr. Felly, ie, maen nhw'n gofod bod yn bach mwy clyfar gyda'r pêl a symud y pêl yn bach mwy gyflym. Liz Craven yn y gol, chydig y sioc yn rhan Wrecsam. Dim nhw sydd ar amddiffyn gorau yn y gyngrair. Caerdydd di ildio un yn llai cyn y gêm, hynny yw. A Wrecsam ddim di ildio mwy na un gol mewn gêm ers dechrau'r Rhagfyr yn allan o'r gêm yna o 2-2 yn erbyn Aberystwyth. A maen nhw'n di ildio 2 pnawn ma. Ond bydd hynny'n sioc i'r system. Blair gan Abertawe am unwaith. Chi'n digwydd hynny yn aml. Madi Murray yn tacluso pethau yn y cefn. Diddorol gosip fydd Wrecsam yn ymateb i hyn. Gwthiad bach yn chwaraewch ymlaen med y dyfarnwr Chivers. Bron cyrraedd na'r hen gyfuniad. Stacey John a Chloe Chivers. Bron cyfuno eto. Ie, faint aml da ni wedi clywed hynna dros y blynyddoedd. So Stacey John a Chivers yn cyfuno. Ac a maen nhw lot o goliau wedi dod o'r cyfuniad yna dros y blynyddoedd. Felly mae, swn yn arall yn dod heddiw. Newch y mwyaf o'r cyfuniad na. Byddem yn digwydd tymor nesaf gyda Stacey John yn cyhoeddi bod i'n ymddeol. Steph Turner ar y fainc i Abertawe hefyd, gyda llaw yn ymddeol diwedd y tymor. Amser i ffarwelio ac ambell i enw cyfarwydd yn y gyngrair. Yn gobeithio gorffen mewn steil mewn pethefnos. Chydig o steil prawn, mae fod yn hollol onest. 2 gol dda, Anna Cynta da. Cybolwg o'r fainc, dyma Steph Turner. Paratoi'r i'r gorau iddi. Ymlaen yn Olivia Fuller. Lucy Finch. Hapus i fod hwnna'n mynd allan. Dwy i ddim. Ddim yn disgwyl hyn, rhai cyfaddau. Na, yn enwedig pan oedd yn chwarae rhyw wythnosau yn ôl. 7-1. Ie, ond ein 2-1 i Wrecsam yn hanner amser, felly bydd Abertawe yn llawer mwy hapus efo sydd mae'r hanner gyntaf yma wedi mynd. Stacey John o'r bas yn dwt at Ellie Lake. Blerwch gan Wrecsam. Eto. Ail hanner mawr iawn i ddod. Sacl gadan, oedd hi'n gweld hi'n dod o bell. Mae'n mentro o bellter hefyd. Madi Murray. Be, mae Murray wedi cael hanner cynta prysur ac effeithiol dros ben. Mae wedi gwneud hyn. Sawl gwaith mae wedi ennill y bêl yng nghanol cae. Ie, mae'n torri'r chwarae fyny ac jyst ddim yn cael hwnna ar targed. Mae'n ddwy. Oedd hi bron yn dair am berfformiad gan Abertawe. Tîm Izzy Taylor, Lake ar gynta. Croesiad neu ergyd, dywyswch chi a Deacon yn neud i'r Wrecsam teimlo'n blw iawn ar hyn o bryd fan hyn. Ar yr egwyl, Abertawe y blam, o 2 gol i ddim. Dewch nôl ato ni yn y man.
welson ni, wel, oedd hi fod yn brynhawn, lle oedd Wrecsam yn dathlu, ond mae Abertawe wedi dod i'r Graig i sbwylo'r parti. Eli Lake yn sgorio ar ôl 5 munud, a wedyn ni Amy Deacon yn rhwydo i sgorio'r ail just cyn hanner amser. Felly mae hwn yn rhywbeth i ni ddim wedi gweld lot tymor yma. Mae Wrecsam ar ei hôl hi o 2 gôl i ddim. Dyna'r sgôr ar yr egwyl. Mae Iona Williams wedi dod lawr i ymuno â fi. Ie, be nes ti o'r hanner cynta yna? Mae Abertawe, bod nhw wedi bod ar rhediad hynod o siomedig, maen nhw wedi troi lan pnawn yma. Dwi'n meddwl oedd y neb yn disgwyl i sefyll fan hyn hanner amser Sioned efo'r sgôr fath yma i wan, ond Abertawe wedi troi fyny, sbwylio'r parti ac yn hollol heddiannol, maen nhw 2 gôl i fyny. A ia, maen nhw wedi troi fyny, maen nhw'n gorfforol, maen nhw'n ennill y bel, maen nhw'n gyntaf bel. Dwi'n mynd syni bod nhw 2 gôl i fyny. Gath Abertawe y dechreuad pertheth i'r gêm Iona, Eli Lake, ar ôl y 5 munud agoriadol. Reit, oedd hwn yn ergyd neu ti'n credu oedd hi'n sial croes i'r bel fan hyn? Da ni wedi cael y sgwrs yma yn y pwynt o webu, a dwi'n meddwl mod Eli Lake mynd i'n ateb y cwestiwn. O'n i'n meddwl i ddechrau bod o'n groesiad, ond ni yn y pwynt o webu mae bod yn ergyd am y gôl. A dwi'n meddwl mod hi wedi ateb yn onest, os oedd o'n groesiad nes oedd o'n ergyd. Yeah, ond gol gret, be bynnag oedd o. Mae'n tipyn o ergyd fyna, mewn safle peryglis. O dim lot oedd Liz Craven yn mynd i allu wneud am hwn. A wedyn ni, Iona, fe nath Wrecsam difu nôl mewn i'r gêm. Ond wedyn ni, mae Abertawe, jyst o ran yr ymosod, di edrych mor siarp. A wedyn ni, Amy Deacon, eto just cyn hanner amser yn cael yr ail gôl. Be ti'n credu bydd yn mynd trwy meddyliau Wrecsam o ran yr amddiffyn fan hyn? Fydd yr Wrecsam yn siomedig, ond o dafliad Wrecsam, colli meddiant, a Deacon gynta'r bel cyn lyfut, a chwarae teg, cael ei throed i'r bel gyntaf. Wrecsam yn fan hyn, colli meddiant, yn eitha bler. Chivers, fel mae wedi bod yn berig drwy'r gêm. Pas gret i Chivers, a ia, gorffan o wych. A yr amser anghywir i Wrecsam ildio. Yn ebsio ildio cyn hanner amser, ond ia, 2 gôl i ddim. Am hon yn heddiannol i ail gôl i Abertawe. Ie, byddai'n diddorol i glywed beth yn gwmws mae Jenny Sugarman yn gweud wrth i chwaraewyr hi yn y stafell newid yna. Abertawe ar y blaen o 2 gôl i ddim. Gallai hi o bosib wedi bod yn dair. Iona, Stacey John Davis fe gath i'r bel yng nghefen y rwyd, ond mi oedd hi'n cam sefyll. Penderfyniad cywir fan hyn? Dwi'n meddwl bod hi'n cam sefyll, felly mae Wrecsam wedi cael get-away efo hon, achos dwi'n meddwl oedd hi mewn llinell. Mae'n hawdd i ni ddeud wrth edrych yn ôl, ond pan maen nhw'n gorfod wneud y penderfyniad ar yr amser, oedd hi yn agos, felly sydd wedi gallu bod rhyw ffordd. Fel da ni gweld o fan hyn, doedd hi ddim yn cansefyll, ond ia, Wrecsam wedi cael get-away efo honno. Ia, ni'n gweld y strat fyna hefyd, jyst o ran yr ymdrechion. 2 yn unig i Wrecsam, 12 i Abertawe. Ti'n teimlo falle bod pwynt gyda'r eilirch i brofi prynhawn yma? Yndi, maen nhw wedi dod yma, dim yn unig i wneud y niferoedd, maen nhw wedi dod yma i sbwylio'r parti. Maen nhw'n gwybod bod Wrecsam yn mynd i gael parti, bod nhw'n dathlu, maen nhw'n bencampwyr, ond mae Abertawe wedi dod yma i ddechrau dod allan o'r rhediad gwael yma maen nhw'n yma, achos maen nhw angen chydig o fementum cyn y rownd derfynol Cwpan Cymru mewn bythefnos, felly maen nhw wedi dod yma i brofi pwynt, ac hefyd i ddweud, da ni ddim yma jyst i chi gael dathlu, da ni yma i ennill triffwynt a trio rhaid pwynt fel bod nhw'n barod am y gêm yn Gaerdydd mewn bythefnos. Ti'n siomedig o bosib o ran beth ti wedi gweld gan Wrecsam? Ydyn nhw falle wedi bod yn dathlu bach rigaled wythnos hyn? Ella bod nhw wedi cael wythnos o ddathlu wythnos efo marfer gymaint. Dwi'n gwybod sut mae Jenny Sugarman wedi bod yn hiliw sos yma, ond dyn nhw ddim yn chwarae fel da ni'n disgwyl Wrecsam yn chwarae. Doedden ni'n gofyn yn gynharach, dydyn nhw yma, dyn nhw fwy relaxed, mwy hamddenol, a dwi'n meddwl yr ateb ydi yndi, ond fydd yn ddiddorol gweld be gyn Jenny ddeud hanner amser a sut ddeud Wrecsam allan yn yr ail hanner. Ie, yn bendant. Wel, o'r gêm domestig i'r gêm rhyngwladol, achos mae yna 2 gêm bwysig i ddod i dîm menywod Cymru yn erbyn Albania mis yma. A mae prif hyfforddwr Cymru, Rhian Wilkinson, wel mae yma heddi yn gwylio, a mae'n cadw cwmni i Nicky. Diolch, Sioned. Yeah, Rhian Wilkinson, it's wonderful to have you here with us. Welcome to the Rock. Welcome to Scoria. It would seem, Rhian, that Swansea are intent on spoiling the party a bit this afternoon. Yeah, and great to see two strong teams in another second half. I think we've seen Wrecsam come back from 2-0 down, so it should be an exciting second half. Yeah, well, Wrecsam obviously crowned champions now as well. They've won the Adran Genero Premier.
what a great achievement for them to do that for the first time. It's a great achievement for Welsh football. It's a great achievement for the domestic game. It's a great achievement for Wales. Yeah, the Adran League is a crucial part of football in Wales, and watching, there's obviously historically been two strong teams in the south, and Wrecsam has been coming strength to strength the last few years. So wonderful to see them make history. Fantastic to see two great teams battling it out today, and I think just that investment put in Wrecsam women, you can see now the level of the entirety of the Adran League being pushed, which is exactly what we want. It is absolutely exactly what we want. Now, I want to talk to you, turn our attention for a moment to the international game as well, because that game against Albania coming up on the 14th now. I know camp begins for you here in the area in just a couple of days' time, Rhian. Yeah, and that's also something I love to do. We're so fortunate to live in one of the most beautiful countries in the world, and we know the women's game is growing so quickly here. So being able to take the women's game around Wales, so Llanelli in the last camp, Wrecsam for this one, we'll be back in Cardiff in June. But great that we can make our women's national team as visible as possible to as many girls as possible. And how much are you looking forward to having those girls back together as well? Yeah, I love it. It's always a wait till we get back to camp, but they have some games today, so I'm just hoping no injuries and get through this weekend till I get them on Tuesday. Yeah, what about that game against Albania, first of all, at the codi'r on the 14th? Yeah, it's going to be a good battle. We're top of the group right now, but just by goal differential against Czechia. So these will be two important games, first at home and then away against a team that's going to test us. I know, Rhian, that you're going to be presenting the trophy to Wrecsam later on this afternoon. Everyone will be looking forward to that. But for now, diolch yn fawr iawn and good luck in the coming week. Thanks, diolch. Egwylfer sy'n nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner. Wrecsam ar ei hôl hi o 2 gol i 0 ar hyn o bryd. Dewch yn ôl mewn cwpl o funudau.
yn ôl ato ni, wel pen wythnos nesaf i ni am gael un o uchaf bwyntiau'r tymor. Rownd erfynol Cwpan Cymru JD rhwng Caernarfon a'r Flint yn fyw o Rodney Parade am 3 o'r gloch fan hyn ar S4C. Ond ni'n barod i fynd am yr ail hanner fan hyn, felly nôl yn ni nawr ac Nia, Iona a Dylan. Bant ni eto felly ar gyfer yr ail hanner. Be ddaw sgwni Abertawe ar y blaen o 2 gôl i 0. Sioc enfawr o ran y pencampwyr. Stacey John yn syth ar y meddiant. Lake sgoriodd y gôl gyntaf. Safle ddim hollol wahanol i ddiwedd i fyna. Dal yn trafod ar yr egwyl os oedd hi'n groesiad neu ergyd gan Lake ar gyfer y gôl gyntaf yna. Neb mewn crys glas golau yn poeni achos oedd hi'n hedfan mewn i'r rhwyd. A yr ail gan Deacon yn hyfryd. Stacey John eto yn fywiog. Abertawe wedi dechrau ar y droed blaen, ail hanner yma. Lake, unwaith to. Chivers. Creu llew, hi'n Chivers. Wel, chi'n gwybod be, oedd ddim yn bell ac yn gorfodi i Craven ymestyn a ildio'r gic gornel. Ie, maen nhw wedi dechrau eto yn arbennig o dda. Abertawe bydd y tîm hyfforddi'n yn pleased iawn efo hyn. Felly, ie, ti'n gwybod, chi'n gweld Chloe Chivers gyda'i thraed fan'na, mae'n technegol ofnadwy a ie, yn cael y cornel allan o fa ac yn gynnar yn ail hanner yma. Fel oedden ni sôn yn gynharach, mae'n mor gyffyrddus sydd y 2 droed. Tro tynnu y bel allan ar y droed chwith ac oedd hwnna tro gystal a'i ergyd ar ei droed hi. Ddim yn croesi yn mynd am y gic gornel ferdd. Gan o gyfle arall, ddim yn dod o honna. Maisie Miller wedi bod yn brysur yn y hanner cyntaf hefyd. Ydyn nhw'n gallu cadw lefel y perfformiad i fynd yn yr ail hanner. Achos ni'n disgwyl ymateb gan Wrecsam. Pwy oer? Be ddaw Chivers eto? Ar gic gornel. Mae yna bob math o symudiadau yn digwydd fer ergyd y croesiad am unwaith yn siomedig. A pan maen nhw'n cymryd cic gornel fer, dwi'n syni achos bod nhw'n gymaint o chwarae'r tal corfforol. Dor y bel yn y cwrs Cosby, dor a broblam i Wrecsam, dor yn orbenyn ar genod tal ma, a wneud i Wrecsam weithio'n galad ydi amddiffyn. Ie, pwynt da, mae'n gêm syml weithiau. Cymrwch mantes o'r fantais na, gorfforol. Yn dechrau mor fywiog Abertawe, bant yn unwaith eto. Tacl bwysig gan Erin Lovett. Angen honna ar Wrecsam, ond nôl gan Chivers, nôl gan Lovett. Chydig o le. Fuller yn lledu'r chwarae nawr de. Faye Knox. Faye Knox i Wrecsam, dal i fynd ar ergyd. Bell dros y bar. Chydig yn well gan Wrecsam. Da ni wedi gweld Faye Knox ar ei gorau eto ar y gêm yma. Mae Miffin Abertawe wedi gwneud y gwaith yn hi. Felly, mae'n neis gweld ti ar y bel. Ac yn trio rhedeg rownd ar Miffin ac yn cael ergyd. A mae'n chwaraewr sy'n gallu gwneud gwahaniaeth ni a hefyd. Ie, mae'n gallu bod yn listaw am munudau hir o'r gêm a wedyn dod fyny gyda rhywbeth arbennig. Dyn ni wedi gweld hynna ers i ymuno gyda'r Wrecsam blwyddyn yma, felly di ddim yn listaw am hir, dwi'n siŵr. Ie, oedd hi gyda Bolton, a mae wedi bod gyda tîmau ifanc Cymru gyda llaw, gan bod gyda ni brif hyfforddwr Cymru dan 19 fan hyn, Nia. Ie, oedd hi, ti'n gwybod, mae wedi cynrychioli Cymru o dan 19 a 10, ti'n gwybod, ac Lleia Ieuenctid hefyd, ac ie, ti'n chi'n gweld pam, mae'n technegol, mae'n gallu, ti'n gwybod, mae'n egniol, ie, ac mae'n dangos hynna yng Nghymru nawr. Abertawe eto yn herio gwthiad bach gan Maisie Miller ar wed yn dweud y cyfan. Dwi'n meddwl oedd hi angen i gwthio yn ei god, achos oedd Lyfus dan bwysa, gad i wynebu gol i hyn, a tro'n neud bwyd yn anodd, ond ia, mae di roed y cic i ffwr, cic os i ffwr, a wedyn neud bywyd chydig bach haws i'r Wrecsam. Jody Battle, capten, dros y bil. O, mae'n edrych am opsiynau yn amlwg, dim llawer o rheini yn syth. Dyna beth yn fer, Abertawe. A'r meddiant yn ôl yn syth, dim llawer di newid hyd yn hyn. Ar ddechrau'r ail hanner. Abertawe
Yn neud y dda yn dwt, cadw'r meddiant eto. Chivers yn edrych yn beryglus. Ellie Lake. Edrych am Stacey John. Ie, maen nhw'n cadw'r meddiant yn dda, a wedyn pan maen nhw'n penderfynu mynd ymlaen, wedyn mae'r pas ffeinal na'n jyst yn cadw nhw lawr, dipyn bach. Ti'n gwybod, hwnna, jyst gormod o pŵer ar y pas. Jyst roi yn y gwagle i Stacey John cyrraedd. Mae'n gyflym, ond dim yn digon gyflym i cael y pas yna. Felly, bod bach mwy taclus yn y hanner Wrecsam pan maen nhw gyda'r pêl. Chi'n gweld y dorf fan yna, cadarnhad, 1308 yma ar y Graig. Ac o'r holl bethau Iona sy'n datblygu, safon y chwarae, safon y chwaraewyr ac ati y gystadleuaeth. Mae'r dorf a'r torfeidd ni'n gweld tymor yma, mae'n wych i weld. Mae'n gret. Mae'n rhaid hwb i'r genod ar y cae. Gweld pobl yn dod allan i gefnogi. Mae'n rhaid boost iddyn nhw pan maen nhw'n chwarae. Ond dwi'n siŵr fydd y dorf yma ddim yn hapus pan maen nhw'n weld ar y funud. Maen nhw wedi dod yma i ddathlu gael parti. So er bod nhw'n gampau Wrecsam yn ben campwyr, so nhw ddim yr fath dathlu pan ti wedi golli'r gêm heddiw. Felly fydden nhw yn bach yn siomedig o bod maen nhw wedi weld y funud rwan. Ie, mae yna gêm i'w hennill, wrth gwrs, bod y ben campwriaeth yn ddiogel, yn y bag, fel petai, y dwbl iddyn nhw tymor yma. Tlws y Brif Adran hefyd. Yn ennill yn yr omderfynol ddramatig na yn erbyn Caerdydd ar gicio'r smotyn. Oedd yn teimlo fel trobwynt. Felly Barker droi. Lake ddim yn hapus. Barker yn parhau. Lake yn credu bod wedi tynnu gwallt yna'r neges y dyfarnwr. Oedd yn edrych felly, doedd. Ond mae'n rhwng y ddwy, mae'n gret o frwydr gweld y ddwy mor Dwi'n siŵr chwaith, gweld y ddwy mor egnil, y ddwy eisiau gennill y fel. Maen nhw wedi ysgwyd llaw ar ôl hynny, ta beth, mae'n mor gystadleuol, mae'n gic gornel yn beryglus, postyn pesha! Wrecsam methu manteisio. Mahmood ar y postyn pesha yna. Ie, dwi'n meddwl oedd Mitchell mynd i cael cyffyrddiad arfo, a wedyn, jyst ddim yn expectio'r pêl i disgyn iddi hi yn y cosbi yna. Mae Mitchell yn mynd amdani ond yn methu, a wedyn ddim yn expectio hynny. Mae tynnu gwallt damweiniol neu beidio yn teimlo fel un o'r troseddau na sydd os neb yn hoffi i weld os o'n ni chwaraeo'r Arsenal, Katie McCabe yn efo'r Chelsea ganol wythnos yn gwylltio reolwr Chelsea fel tynnu gwallt, oedd hi'n mynd i fod yn damweiniol hefyd. Fel yn gêm y dynion ar y degau hefyd, wrth i ni fel Wrecsam yn ymosod. Fi allan yn y pen draw, cic gol fydd hi. Mae rhywbeth am tynnu gwallt yn dos sy'n gwylltio y gwrthwynebwyr gymaint. A mae'n wahanol i dacl cala, mae tynnu gwallt yn rhywbeth eitha slei, rhywbeth ti'n licio gweld yn y gêm. Cucurella, boi Chelsea, iddo fe, gweld oedd rwy'n neud iddo fe hefyd, fi'n gwybod, ydy, allai slei yw'r gair da, disgrifiad da. Pe gyd ti was, fel Cucurella. Dwi'n siŵr bod y tentasiwn i afal yn mor cry. Herio eto, Lake yn gwneud digon unwaith eto. O drwch blewyn, ond nhw bron torri drwodd, Feinox yn dod fwy amlwg. Allan yn mynd i'r diwethaf yma, fan allan. Wrecsam. Mynd i weid, ddim yn gysgachu amser. Mae'r ddwy yna'n brwydro'n dda iawn, Feinox a Ellie Lake, a maen nhw yn egnïol ac yn gallu fod yn eitha ffyrnig y ddau ohonyn nhw, felly mae'n dda i weld. Maisie Miller, bron, torri'n glir, love it. I Wrecsam, Mahmood, ond Chris y Glas yn amgylchynu eto, a Chivers. Am unwaith ddim yn gywir. Dar bas, Hannah Snape. Yn ôl at y gol geidwad, dwy i ddim, Abertawe, dim di newid. Hyd yn hyn, yn yr ail hanner yma. Mae Wrecsam yn trwy pasio'r draed Mahmood efo amddiffynwr troli. Dim yn mynd i allu troi hei, mae'r genod mwy rhy gorfforol a lot o gorfforol mae hi. Felly mae rhaid i Wrecsam troi'r amddiffyn achos wedi chwarae draed i gen rhywun fel Mahmood yn mynd i weithio. Felly mae'n angen newid y tactau chydig bach a mynd yn ôl i bydd yn neud hanner cyntaf o chwilio amdan i basu holli'r amddiffyn. Maisie Miller yng nghanol popeth, y gol geidwad yn gywir. There's Craven. A ddi bron mynd yn gyflym, bant nhw, Wrecsam. Wrth ni weld yr ymosod fe eto. Maisie Miller di dal yn sylwn i pnawn yma, mae'n cael gêm fywiog dros ben ni.
os oedd i wneud bach mwy ar y croesiad na i mynd i'r postyn pella. Dwi'n meddwl Stacey John yn cyrraedd yna. Felly yn anffodus bod i wneud hynna. Ond mae wedi bod yn fywiog, ti'n gwybod. Mae wedi cael llawer o trafferth gyda afoniadau yn y history efo chwarae. Ond mae'n dangos bod i yn nôl a mae wedi chwarae llawer mwy tymor yma sy'n dda i weld. Nach chi lais Nia Davies sydd gyda ni, Prif Fforddwr Cymru 19. Gyda ni heddi, bant yr swistyr fori. Cyfnod pwysig i'r tîm yna. Gyda ni gyfle rhywben i drafod, mae'n siŵr. Maen nhw'n felly pencampwriaeth Ewrop, o'r un grŵp o swistyr Latvia. Pwy arall, dwi'n methu cofio? Lloegr, of course. Rhyw hanner gwyn gan ni fan hyn. Dwi'n cymryd un gêm ar ben ei hun. Swistyr gyntaf wedyn Lloegr. Felly mynd i fod yn anodd, ond dwi'n meddwl bod e'n gofod deud llawer i'r tîm cyn y gêm Lloegr yna. Byd nhw'n amdan y gêm yna. Ac yw'r tîm dan 19 Lloegr, yr un mor beryglus ar tîm cyntaf. Maen nhw'n talentog iawn, ti'n gwybod, maen nhw efo llawer i ddewis o, ac so mae'n mynd i fod yn anodd, ond dwi'n meddwl dyn ni gyda siawns, a nhw'n neud popeth i trio ennill y gêm. Wel, am bas oedd honna, ac am gyfle sy'n cael ei wastraffu gan Abertawe. Mae'n achosi problemau diri i pnawn yma i Wrecsam i hwnna. Ydyn, bendant oedd Wrecsam yn disgwyl hyn ganddyn nhw'n agoedd, ond to chwarae teg, maen nhw wedi dod yma i sbwylio'r parti, a maen nhw wedi dod allan yn yr ail hanner eto, a efo pwrpas i brofi pwynt bod nhw'n gallu cystadlu efo'r ddau uchaf yn y Gymraeg. Achos o'n i'n disgwyl chydig bach mwy gen Wrecsam yn dod allan yn yr ail hanner, ond mae Abertawe jyst yn bywyd yn anodd iddyn nhw. Ewyn ffactor, falle bod y bencampwriaeth wedi sicrhau, mae'n rhaid bod chi'n tynnu'ch troed iddi ar y sbardyn rhyw ychydig. Mae'n just natur ddynol. Yndi, a mae hynna'n amlwg, dydyn nhw ddim yn chwarae'r tempo da ni derfar i Wrecsam. Maen nhw'n fel arfer gallu chwarae two-touch, three-touch football, ond maen nhw'n wastraffus mewn meddiant, dydy'r symudiadau da ni derfar weld gan Wrecsam, ond maen nhw dal digon o goliad, dal digon amser, felly pwy awr by gawn ni yn yr hanner awr ola. Digon amser i fynd dros hanner awr. O'n i'n aros am y newidiadau. Dyma ni, i newid cyntaf. Erin Lyfyd sy'n gadael. Eifa Suckley yn dod ymlaen yn ei le. Newid o ran chwaraewyr. Disgwyl i fwy na hynny newid ni o ran patrwm ac ati? Suckley i ddod ymlaen. Bydd Abertawe yn gwybod beth mae hi gallu gwneud. Mae wedi gallu chwarae ar y asgell hefyd, felly dwi'n siŵr bydd hi'n fel wing-back, ond bydd hi'n diddorol i gweld os maen nhw yn newid siap, yn enwedig pan maen nhw chwarae y 3 neu'r 5 man y cefn. 5 gol tymor yma i Eifa Suckley, 2 yn erbyn Abertawe, felly mae dyna'r cynllun. Mae'n gwybod beth mae'n neud yn erbyn yr Elyrch. Mae'r Elyrch yn gwybod beth mae'n neud pnawn yma. Ddim di ennill tymor yma yn erbyn y ddau ucha, Caerdydd a Wrecsam wrth gwrs. Mae'n o blaen o ddwy ddim fan hyn, yma Leic yn ceisio croesi, edrych am Chivers. Mae'n siarad yn wan. Ddysgu cadw meddiant fyna, doedd ddim angen fforsio'r groesiad fyna. Troi rownd oedd Stacey John yna, jyst cadw'r meddiant, cadw'r bel, achos nhw sy'n ennill, mae Wrecsam yn gorfod dod i chwilio amdano bel gan nhw. Felly, ddim angen fforsio, jyst cadw meddiant a gadael i Wrecsam gorfod wneud y gwaith. A nid am y tro cyntaf, nwedig yn yr ail hanner ma, ni wedi gweld Abertawe mewn safleoedd da, ddim yn manteisio ar hynny. Mae Mood yn torri'n glir, yn y le. Nawr y chwith, mae Knox yn galw amdani. Cadw'r meddiant yn bwyllog. Suckley syth mewn i bethau o ran Wrecsam. Mae Suckley wedi mynd i'r llinell ymosod gyda Mahmood a Fei Knox yn mwy ar asgell nawr. So mae yna newid. So mae Suckley yna gyda Barker a maen nhw wedi chwarae gyda'i gilydd yn aml ac yn gwybod ei gilydd yn dda. Felly dwi'n mysynnu bod Jenny Sugarman wedi gwneud hynna i trio cael gol i dod nôl i'r gêm yma. Suckley yn ddwm. Fe wedi bod yn gwylio Katie Barker am y munudau diwethaf yma. Eilish Mitchell, braidd yn gadw i hochori.
Ond ni wedi ffeindio hynny dros y cae. Maen nhw'n trio chwarae i draed, chwarae Wrecsam, a dyn nhw'n cael eiliad. Dyn nhw'n cael eiliad i droed, dyn nhw'n cael eiliad i gael y ffrydau cyntaf. Mae Abertawe'n gweithio mor galad i gael y lawr. Chivers eto yn creu'r cyfle. Deacon at Stacey John. Os na un arall ar y ffordd i Abertawe. Rhwyd ochr sy'n symud. Ddim yn bell. Eto yn torri drwodd. Sydd yn anffodus i Stacey John fod gen hi Miller a Deacon yn y cwrs 6 yma. So wedi gallu just tynnu'r bel yn ôl, achos dwi'n meddwl bod wedi mynd am gol, mynd am ergyd. So wedi gallu tynnu hi'n ôl na 2 chwaraewr yn y cwrs 6. Ac cynt, oedd ddim digon o chwaraewyr Abertawe yn y cosb, felly pan maen nhw yn gyda'r chwaraewyr yna, mae rhaid i tynnu'r croesiad na nôl. Knox yn cael ei gorfodi yn ôl, ac wrth i'r bel fynd, Knox yn troi at i gyd chwaraewyr, y gofyn le o chi, a dim opsiynau iddi. Dyna chi ddangos pa mor effeithiol yw Abertawe ar hyn o bryd. Oedd hi'n drosedd, ond oedd hi'n agos hefyd, ond nhw bron cipio'r meddiant. Ie, ti'n gallu gweld yr rwystredigaeth yn chwaraewyr Wrecsam. Maen nhw wedi arfer, o dydyn nhw heb arfer, bod gael y pwysau yma fan yn cael eu cael lawr y sydyn, ddim cael amser ar y bel, a wedi arfer bod ar y blaen. So ti'n gallu gweld yr rwystredigaeth yn rhai o'r chwaraewyr fel Knox yn un yn nhw. A ni'n cael cipolwg fyna, Lily Mae Jones wrth ochr y cae, rwy'n sydd wedi bod mor bwysig yng nghanol y cae, ddim yn chwarae. Mae Backer drwodd, mae Backer yn gwneud be mae wedi gwneud drwy'r tymor. Roedd bel yn yr rhwyd, yr ongl mor anodd yn y pen draw, ond yw hynny ddim yn mynd i rwystro Katie Backer. Gol arall, 25 o goliau cyngrair nawr, gol arall yn erbyn Abertawe, chweched yn ei herbyn nhw. Tymor yma, maen nhw'n ôl yn y gêm. Ie, ac y pêl ar drosodd eto, ti'n gwybod, maen nhw wedi bod yn beryglus efo hynna, ond ddim wedi dod trwy gyda gol, ond chi'n gweld ba mae Barker jyst yn llawer rhy gyflym, mynd o gwmpas y gol geidwad ac yn defnyddio'r postyn i helpu'r bêl mynd i'r rhwyd. Oedd yr ongl a ddim yn hawdd chwaithio hwnna. Dydy ddim yn hawdd o gwbl, ond ti'n bod fe un cyfle mae Katie Backer angen. Un cyfle a mae roed y bel yn cefn yr rwyd i chdi. A mae wedi deffro dorf. Dalwch mlaen, mae'n y gyfle mynd arall dros bosib, mae'n mynd i gael ail! Arbediad hyfryd, arbediad pwysig gan Amelia Fawkins. O'n nhw bron yn gyfartal mewn amrantiad. Dyna pa mor gyflym mae pethau'n gallu newid. Mewn gêm yn gyffredinol, ond yn enwedig pan mae Wrecsam yn chwarae, mae fe wedi newid y lle. Y dorf di deffro, Wrecsam di deffro. Am gêm styn ni fan hyn. Gen ni hanner awr eitha cyffroes fan o'n blaena. Oedd Wrecsam angen y gol, oedd yn angen rhywbeth i newid iddyn nhw, ac Katie Backer unwaith eto yn dod i'w safio nhw. Wel, am chwaraewr 25 nawr yn y gyngred, mae wedi torri'r records, bell wedi torri'r record am y nifer fwyaf o goliau mewn tymor yn y Brif Adran. Eliza Colley o Gaerdydd oedd ar hen record yn 17. Mae wedi cael 25, 29 ym mhob cystadleuaeth. Dwi'n dweud hynny. Rhag ofn, fydd hi'n arall a fydd hi'n cyrraedd y 30 ym mhob cystadleuaeth yng ngêm ola'r tymor. Ond bydde neb yn mento yn erbyn ni. Mae Mwd, mae'n bell yn cam sefyll yn fyna. Felly sgoriodd un, ond nath hyn ddigwydd o fewn munud ni, a dylai fod yn ddwy o'r un. Ie, eto Suckley yn neud argraff dda yn dod ymlaen, ond ie, ti'n gwybod, Fawkins fan'na, mae'r pêl yn mynd yn agos ati, felly mae yn cael y seif yna, ond oedd angen hynna, ti'n gwybod, mae Abertawe angen cymryd y sting off y gêm ma'n bach, cadw'r meddiant a ddim cadw Wrecsam mynd amdani. Maen nhw angen bod yn bach mwy fel game intelligence nawr i cadw fo yn 2-1 am ychydig a cymryd y egni o'r gêm. Trosedd, gan Maddie Murray. A maen nhw wedi bod yn chwarae dda ail hanner yma. Abertawe, just yr eiliad na. Dalwch mlaen, Murray yn oedi pethau. Mae'n mynd i gael cerdyn melyn fyna. Ond os ddech chi bach o amser. Cerdyn melyn i Maddie Murray. Wrecsam ddim wedi colli gartre tymor yma gyda llaw. Record na dan fygythiad ar hyn o bryd. Ond maen nhw'n bendant wedi deffro. Faye Knox yn herio eto nawr. Knox. Ond gwaith dan am ddiffynol. Yn sgorio'r y gol gyntaf, Ellie Lake, Stacey John, drychwch pa mor ddofn mai, ond drychwch pa mor gyfforddus yw i ar y bel hefyd, gwaith da gan Stacey John, ond am drosedd, gan Suckley. No, chi'n gwybod be, so ni wedi gweld cerdiau melyn yn ymddangos am
pethau tebyg. Fi syni falle bod hi'n wedi cael cerdyn melyn yn fyna. Gwaith clyfar gan Stacey John, trod hen ben, trod yn gwybod, yn yr yngorff o flaen y syrcli, unig beth mae'n mynd i wneud ydy dod â fi lawr, a dyna'n union mi ddari hynny. Jyst yn rhoi chdi bach o seibiant i'r amddiffyn, jyst gwaith call gan Stacey John. O'n i'n sôn bod Wrecsam ddim wedi colli gartre, felly 9 gêm, maen nhw wedi ennill 7 nhw, un yn gyfartal. Unig golled gartre, nhw oedd y tîm cartre yn rhwng gynderfynol Cwpan Cymru, oedd yn cael ei chwarae yn Abertawe, felly fi'n credu allwn ni faddau y golled na, golli erbyn Caerdydd. Swn nhw'n stafell newid gartre ar goelan y barc, fi'n cymryd. Mae yna fwy o newidiadau ar y ffordd, fel allwch chi weld, o ran Wrecsam. Maen nhw'n ôl yn y gêm, 2-1, Deacon yn disgyn. Knox i Wrecsam, Mahmood, ond oedd y bast yn digon cywir. Murray, colli ffordd. Marion Mahmood. Ni'n cael ambell i gyfle yn y hanner cyntaf yna. Maria Francis Jones nawr. Yn cyflymu pethau yn tafiad. Yn mynd yn ei herbyn ni. Ddim yn hapus o'r penderfyniad. Felly mae rhwystredigaeth y pnawn sy'n gyfrifol am hynny. Wrecsam di ennill, Wrecsam di ennill 5 gêm ola, ond y tymor yma 7-1 rhyw bythefnos yn ôl. 4-2 a 3-1 y canlyniadau eraill tymor yma. Bac yn awr 6 gol yn erbyn Abertawe. Mae wedi sgorio yn erbyn pawb, felly dwi'n yn sioc bod wedi sgorio rai yn erbyn Abertawe hefyd. Maen nhw'n cam sefyll, dewiswch pa un, fi'n cael ei ddwy'n cam sefyll. Ie, os na hwnna dy'r bel, mae Wrecsam yn chwilio, maen nhw'n gorau roi ti'n gynt. Chos mae Baker a Mahmood, mae gen nhw'r cyflymder, ond maen nhw jyst rhyw step neu ddau ochr anghywir ar amddiffyn, felly mae bob yna sydd yr bel yn yna canol cael Wrecsam, neu maen nhw'n angen rhoi y bel yn gynt. Fi ddim yn ame penderfyniadau, ond byddai mor ddiddorol gweld eich llinellau, tas e VAR yn ymddangos, achos mae rhain yn agos iawn. Mahmood wedi cael ei dal sawl gwaith i fod yn deg, mae yna rhyw... Mae'n rhaid bod yna deimlad yr rwystredigaeth hefyd, angen i'r chwaraewr, felly oed i'r rhediad i'w fymryn. Mae gen i hi'r cyflymdra, so dim angen mynd mor ddiam. Mae'n y ffordd drwy'r ail hanner. Dwi'n meddwl weithiau, gêm ola tymor, ddim llawer yn ni. Nawr de, Mahmood drwodd, ddim yn cam sefyll, syclu yn y canol, tackle bwysig, berffeth i rwystro Wrecsam. Lucy Finch dath draw. Oedd rhaid amseru ddim berffeth, dyna ddigwyddodd. Ie, dyma'r perygl sy'n... Mae Abertawe dal yn rhoi y llinell yn uchel iawn. A mae hynna'n mynd i... Mae Wrecsam yn mynd i hoffi hynna, achos mae'r gwagle yna iddyn nhw. Felly, oedd y tackle yn arbennig, ond mae hynna'n dwn rhy aml nawr. A dyna ni, cyfle ola. Marion Mahmood, Olivia Fuller hefyd yn gadael. Felly Josie Smith a Evie Sadler sy'n dod ymlaen yn ei lle. Newidiadau o ran Wrecsam felly. Josie Smith yn un o'r crew nath gyrraedd yn y haf. Oedd hi wedi dechrau pob gêm cyn pnawn yma. Hannah Snape sydd ar gic gornel, mae rhyw glwstwr o grysau coch yn y canol o gwmpas y smotyn, syclu'n un ohonyn nhw. Maen nhw'n gwahanu a'r capten yn cyrraedd y postyn pella, Battle. Wedi cyffwrdd pen Abertawe, Chivers, cic gornel fydd hi. Ie, mae Chloe Chivers yn neud yn arbennig o dda mewn sefyllfeydd fel yma. Mae'n amddiffyn a mae'n cyfforol ac ddim yn meindio penio'r pêl, felly mae'n bwysig yn y ddwy bocs. Pwysau eto, yn crysau coch na eto. Reit o gwmpas y cwrt 6. Abertawe yn clyrio Stacey John mor ddwfn, neb yno. Am eiliad, Deacon yn rhoi chorff mewn yn ddewr i fod yn deg. Oedd hi'n gwybod bod y glec yn andod, mae wedi ennill cic rydd i'w thîm. Chwarae clyfar, yn gwybod bod Phoebe Davies yn dod ôl ddi a... Ie, clyfar iawn ennill y cic rydd i'w thîm.
Ond tebyg i'r un nath Maria Francis Jones cael, ond y dyfarnwr yn rhoi honna, a ddim yr un yn y hanner gyntaf. Union yr un siam. Wel, mae'n ymddangos bod ganddyn ni broblemau technegol yn y pêl-droed. Aroswch efo ni, da ni'n gwneud bob peth o fewn yn gallu i gael chi nôl i'r gêm cyn gyntaf a sy'n bosib. Problemau technegol efo'r pêl-droed yma nes bydrec. Aroswch efo ni, mi fyddwn ni nôl cyn gyntaf a sy'n bosib. Wel, gai ymddiheuro chi am y toriad, problemau technegol draw yn Wrecsam. Aroswch efo ni, mi fyddwn ni nôl efo'r pêl-droed cyn gyntaf a sy'n bosib. Wel, gai ymddiheuro chi am y toriad yn ystod y pêl-droed, problemau technegol gyda'r generator draw yn Wrecsam mae'n debyg. Aroswch efo ni, da ni'n gwneud bob peth sy'n gallu i gael chi nôl at y gêm. Wel, gai ymddiheuro eto i chi am y toriad yn ystod y pêl-droed, problemau draw yn y pêl-droed yn Wrecsam. Aroswch efo ni, da ni'n gwneud pob peth yn fewn ni'n gallu i gael chi nôl at y gêm cyn gyntaf a sy'n bosib. Rydyn ni dal yn cael problemau technegol draw yn y gêm pêl-droed rhwng Wrecsam ag Abertawe. Aroswch efo ni, falle fe rhaid ni roed rhaglen bach ychwanegol i fewn tra mae'r broblem yn cael ei sortio. Wrecsam adeiladu momentum. Gwaith da yn y cefn. Iawn. Wrecsam yn pwyso
Mae'n gwyro, ble mae'n glanio na'r cwestiwn. Ildio cic gornel, nath Caitlin Williams. Ie, mae'n dda i gweld bod Abertawe dal yn rhoi pwysau, yn y asgell ar Wrecsam ac yn dda yn y cwrt cosbi hefyd, maen nhw dal yn egniol ac yn dal yn amddiffyn y dda iawn. Gwarter awr i fynd fan hyn. Abertawe mynd ar y blaen o 2 gol i ddim. Wrecsam wedi cael 1 yn ôl. Os un arall. Sacli pasio'r gol geidwad, wedi bron cyrraedd hefyd. Abertawe angen cyrio, ble mae'n glanio eto. Gydwyllt braidd a Stacey John yn ceisi clirio. Faye Knox yn cael y cyfforddiad. Ond mae'n amnifrifo. Battle, hi a Chivers yn mynd mewn. Damwain oedd y gic, ond battle ar lawr. Fi'n credu bod nhw'n derbyn yr ymddeiriad, dwi'n gwaith y siŵr. Ie, dwi'n meddwl maen nhw'n ysgwyd llaw ar ôl hynna, ond Chivers jyst yn mynd am y pêl ac yn cicio dan trwy battle fan'na. Ddim yn ymwybodol o hynna. Allan, eto, cyfnod y bwyso. Gan Wrecsam, fan hyn. Draw eto. A rhyw enfus wedi ymddangos. Uwchben y Graig fan hyn, y backer bron drwodd. Dim cam sefyll, backer yn diolch am y bas. Ie, oedd hi'n bwysig i Fawkins fan'na dod allan yn gynnar, gweld y pas trwy amddiffyn Abertawe ac yn dod amdani. Mae'n gofod bod yn barod am hynna, achos mae Wrecsam ddim yn mynd i stopio hyn yn gwneud y passes yna. Wedi cael ychydig o broblemau technegol fan hyn yn y munudau diwetha. Dim problem i Wrecsam ar hyn o bryd. Sacli, cyrff yn cyrraedd yn y canol. Wel, nath i dros ben y crysau coch. A Chivers yn hapus i'n daranu honna fyny'r cae. Maen nhw'n cael ei gwthio nôl ar hyn o bryd. Ie, ydyn, maen nhw. Mae yna llawer o siawts yn dod i Wrecsam. Yn honna, dwi'n meddwl, gobeithio bod... Dim bris enfawr gan y gol geidwad. Do'n i'n mynd tuag at Richards, penod gan y capten. Battle i efo, ni'n sôn problem technegol gyda ni fan hyn. Yn dellbyrchian gallu gol lluniau erbyn hyn, sy'n newyddion da. Oswch gyda ni, digon o gyffro i ddod. Dyn ni'n ag 70 munud ola fan hyn. Ar y Graig. Josie Smith i lledu pethau at y capten. Mae'n mynd i fod yn ddiweddglo diddorol. Abertawe sy'n dal i tir, y gol geidwad lawr. Amelia Fawkins. Cefnogwyr ddim yn rhy hapus da hynny, nag yno. Wel, felly, mae'r gol geidwad lawr a mae chwaraewyr Abertawe yn dod draw. Ni'n cael sgwrs gyda'r hyfforddwyr. Chi'n gweld e'n aml, dim bod fi'n ame, bod anaf y gwbl o chryw. Wrecsam yn cael yr un fantes hefyd, maen nhw'n cael y draw i drafod. Fain o wybodaeth sy'n gallu digwydd mewn cyfnod fel hyn, a pham ti'n llusgo tîm da 19 Cymru draw at y ti? Ie, chi'n gweld y techneg yma o hyd nawr yn y gêm. Ond, ydych chi yn gallu cael yn bach mwy o wybodaeth i'r chwaraewyr. A mae'n rhoi seibiant i Abertawe. Mae'n nodif y ffordd i Wrecsam gyda folder enfawr a set plays wedi sgwennu ar y blaen. Felly, fi'n credu bod fi'n gwybod beth sydd yn y folder yna. Ie, mae'n rhoi siawns i'r ddwy dîm i roi gwybodaeth. Mae Abertawe wedi stopio'r gêm, ond mae'n da iddyn nhw. Ydy hwn yn rhoi mwy o siawns i Wrecsam roi bach mwy o tactegau ar y cae. Felly, mae'n cael ei defnyddio llawer nawr. Ond dy'r torf ddim yn hapus am hynna. Abertawe wedi cael cyfle i ddod draw, felly hefyd Wrecsam. Fel o'n i sôn, ymddiheuriadau am unrhyw broblemau technegol, os nath e dorri ar draws y darllediad. Gweld y lluniau erbyn hyn, enfus, dramatig. Dros y Graig. Ddim yn siŵr le mae'r crochan o air ar weilodau. Mae'n edrych rwy'n agos iddo, fi wedi parcio'r car i fod nocio anna. Felly, os byddai'n diflannu yn y 5 munud nesaf, fyddwch chi'n gwybod bod fi wedi mynd i chwilio'r air fan hyn.
falle cwpan Pencampwr. Cwpan arian sydd ar y ffordd i'r Wrecsam. Maen nhw'n mynd i godi'r cwpan be bynnag fel nhw'n mynd i ddyn nesa. Yn byddai'n braf iddyn nhw. Beidio colli gartre am y tro cyntaf tymor yma. Bant nhw eto. Suckley. Barker yn y canol. Suckley'n ceisio creu llew hun. I fi Sadler wedi bod yn amlwg hefyd ys gymlaen. Fel eilydd yn cynorthwyo'r ymosod na. Yn gwthio cyrff mlaen. A yna'n mynd allan hefyd. Bach yn flir. Ie, mae hyn di siwtio Abertawe, ti'n gwybod, mae'r game di mynd bach yn flat, ti'n gwybod, ar ôl y gol Wrecsam na, ni'n meddwl sy'n nhw'n cario ymlaen gyda'r egni yna, ond dyn nhw heb. Ond, ie, mae dal yn, ie, dim ond un gol sydd yn ddi. Ie, mae fel bod ni'n ôl i'r patrwm arferol. Abertawe yn eistedd, edrych yn weddol gyfforddus. Fel am 5 munud na, pan sgoriodd Barker a cael cyfle eiraidd yn syth ar ôl hynny. Hyn mae'r gêm di bod. Chivers derbyn y bel yn ôl. Edrych am Stacey John eto. Bron yna, mynd waith yn yma'r un donfedd. Swerth atgoffa chi eto o ran problemau technegol ni wedi cael fan hyn, ymddeheiriadau am hynny. Wel, ni'n gweud, ni'n deall bod ni nôl gyda chi, sy'n newyddion da. Mae'n dipyn i gêm yn hyn. Am yn fwy gol i. Chi'n di methu gol. Na'r newyddion da. Chi'n di clywed ni'n sylwebu gymaint o hynny yn y munud fatha. Felly, mae hwnna'n beth da i rai o'n chi. Ond dyma lluniau ni ar Wrecsam. Tric bach hyfryd. Drychwch ar y sgiliau yna. Bant nhw unwaith eto. Francis Jones ar triciau. Wel, pob math o driciau yn yr allan yn fyna. Ie, oedd Maria Francis Jones wedi gwneud y tric na, wedyn cario ymlaen gyda'i rhediad yn dda tuag at y cornel ac yn cael y bel a gallu croesi, jyst yn anffodus fyna neb yn Wrecsam gallu cwrdd ar pêl mynd mewn i'r crossby. Francis Jones ar triciau. Fansiad o hynny yn y pen draw. Ar nôl gyda ni. Chloe Chivers i Abertawe. Wel, mae wedi cyflymu pethau am rediad gan Chivers. Oedd y bas ddim yn wael chwaith. Emily Richards yn edrych am Chivers. O le gall i'r egni yna. Gwedwch, leini. Agos aeth diwedd y gêm, mae Chivers rhywsut. Gyda digon yn y tanc. I gyflamu fyny'r cae. Ie, oedd hi dal efo'r egni na ac yn dangos yna ac yn hyderus iawn i cario ymlaen gyda'r rhediad yna. Dwi'n meddwl Emily Richards wedyn jyst yn rhoi y bel ar y cosbi'n bach rhy gynnar. Ac ie, oedd Abertawe ddim yn gallu mynd rhedeg fyny gyda hi. Dwi'n sôn hanner cyntaf anargaff Chloe Chivers. Dim tymor diwethaf, tymor cyn hynny. Oedd hi allan am gyfnod mor hir. Mae'n dod yn ôl yn gryfach nag erioed i fod yn deg. A maen nhw'n cipio'r meddiant eto. Maddie Murray yn arall sydd wedi bod yn weithgar yng nghanol y cae. Yn siŵr bydd Caerdydd yn gwylio y gêm yma cyn y rownd derfynol na ac yn gweld y bygythiad yng nghanol cae gan Abertawe. Yn gryf, yn gorfforol ac yn benderfynol hefyd. Pnawn yma, Abertawe. Stacey John ar meddiant, leic yno. Ond mae wedi sgorio un o ongl fel hyn. Mae'n mynd i fentro unwaith eto, siomedig. Fydd Abertawe mynd i'r gêm yn mynd i'r dydd. Twyd efo'r un yn agwedd o gynnyn nhw heddiw. Dyn nhw'n mysio gorffan y tymor, bedwerydd ac erbyn byd i ddangos amdano. Felly maen nhw'n mynd i fewn i'r gêm yn union fel maen nhw wedi bod yn ei heddiw. Twyd yn gorfforol, twyd yn gyntaf bel, ddim yr ei lle i'r Wrecsam droi. Felly dwi'n twyd, fydd i'n gêm agosach na twyd be fe pobl misgol. Barker oedd y target, ddim yn gallu cyrraedd na. Amelia Fawkins yn cadw'r meddiant. 5 munud
i fynd. Fan hyn. Abertawe ar y blaen, o 2 gol i 1. Ar rheolwr. Jenny Sugarman di wneud newidiadau. Ddim yn hollol siŵr be ddaw yn y 5 munud nesaf. Os ar hyn o bryd, mae Wrecsam, sydd wedi ennill 7 yn olynol, yn colli, ond dyn nhw ddim wedi colli gartre drwy gydol y tymor. Neith ddim sbwylio'r tymor, neith ddim sbwylio'r parti yn y pen draw, ond... O, hyfryd gan Stacey John, sodliad slick ar yr hanner ffordd. Maen nhw'n gallu dechrau cyfri'r munudau na. Maen nhw'n gweld y 90 munud na'n agosáu ni, a maen nhw'n mynd i roi bach mwy o hwb i chi. Ie, ti'n gwybod, mae yna dim ond 5 munud ar ôl neu bach dros 5 munud i fynd. So, ie, ti'n gwybod, bydd Wrecsam yn dal i mynd yn y chwiben olaf, ond bydd hyn yn rhywbeth mawr i Wrecsam, Abertawe mynd mewn i'r ffeinal na yn erbyn Codi'r. Dal amser i beth y newid. Cofiwch. Josie Smith ymlaen. Stacey John eto yn ddwrn ac eto, mae yna drig. Rhyw meg bach trwy'r coesau. Hoffi gweld hynny, dim pan mae'n digwydd i chi. Na, mae'n gret, sefyll y fan hyn yn gwylio nhw, mae'n gret i weld, ond pan ti'n sefyll yna a dyn ti'n gael meg, ti'n ddim chydig bach o ffwl. Angen nhw sound effect yn chi. Sy yn y Hannah Snape. Wel, dim yw'r unig un sydd wedi dioddau hynny gan Stacey John a dros y blynyddoedd, mae'n siŵr. Trosedd yn y pen draw. Abertawe yn disgyn, Deacon sy'n lawr. Mae hi wedi gweithio'n galad i Abertawe, mae wedi creu, mae wedi cael lawr, mae wedi trwy cadw meddans, mae wedi fod yn un o'r chwarae'r allweddol Abertawe hefyd. O'na eilyddio pellach yn mynd i ddigwydd. Nethon ni gyhoedd y dorf unwaith eto. 1308 yma ar y Graig. Mae'r rhan fwyaf yn siomedig ar un o bryd. Byddwn nhw'n siomedig yn eithaf mae'r cwpan yn cael ei godi. Ond maen nhw'n colli'r gêm. Bacer. Rhediad. Unwaith eto. Dwi'n mynd i stopio. Dwi'n mynd i stopio sgorio tymor yma. Yn gwybod hynny, fyddwch chi ddim yn syni yn gweld i'n cael un cyfle bach arall falle. Nawr y diwedd y gêm. Agosáu at y 90. Dwi'n gwybod mae Bacer wedi sgorio un, ond dwi'n meddwl bod Mitchell wedi bod yn arbennig o dda yn y amddiffyn Abertawe ac yr eiliad sy'n drwodd, mae'n gyfle arall, ond tacl, o'ch chi'n aros am y tacl, chi'n gweld i'n dod, tacl bwysig ar sadle, ond o'ch chi'n gweld y cyfan yn datblygu, a Ellie Lake sgoriodd y gol gyntaf. Oedd hi'n chi'n gyfforddus, oedd hi'n gwybod bod hi'n mynd i gael y tacl yma mewn. A di gymryd gwared o amser sadle, oedd eich hyfforddiad cyntaf angen mynd â hi ar draws corff Ellie Lake, ond yn hytrach na chi'n derod allan. Bacer! Bob bach doedd hi ddim yn bell. Ie, mae'n cymryd y cic o'n yna'n sydyn iawn ac dwi'n meddwl oedd Abertawe yn barod amdani, felly maen nhw'n gofod canolbwyntio yn bach mwy well na hynna. O hanner cyfle oedd hi. Yn gwyro hefyd. Ho, ddim yn bell. Abertawe sy'n paratoi i lwyddio. Mae Sammy Wyn yn paratoi i ddod i'r cae. Mae'n gic gornel cyn hynny. Hannah Snape dros y bil. Os yna ddrama hwyr ar y Graig. O, mae'n chwipio honna mewn ar cyfle. Yn un clir hefyd, yr ergyd yn wan. Josie Smith, yr eilydd i Wrecsam. Wel, o hwnna'n gyfle, mae'n gwybod yn ni. Ie, mae'n diweddglo cyffroes iawn yma. Mae Wrecsam wedi cael llawer o siawnsau i cael y gol na i bod yn cyfartal yn y gêm, ond di Abertawe ddim yn gadael nhw sgorio yr ail. Eilyddio o ran Wrecsam. Fel chi chi gweld, Hannah Snape, Natalie Clark yn gadael y cae. Leah Burke yn dod ymlaen gyda Sarah Harvey. Dwi'n Rosie Hughes yn dod ymlaen hyd yn hyn. Both y siop. Ie, yn ymwneud o hyd i dod ymlaen, jyst i orffan y tymor.
i fwynhau'r dathliadau. Ond ia, i fod hynny rwsys. Chloe Chivers yn gadael. Tipyn y perfformiad ganddi. Nawr yma. Llawn triciau, ond di gweithio'n galed hefyd ni. Ie, a mae wedi bod yn mor bwysig i Abertawe blwyddyn yma. Ac wedi bod yn ffit trwy gydol y tymor sy'n rhywbeth mawr iddyn nhw. Ti'n gwybod, fel nes i dweud, mae'n amddiffyn ac yn ymosod, felly mae'n rhywbeth pwysig i Abertawe. Bydd hi'n bwysig blwyddyn nesaf, mae'n aros yna. A ddim yn rhithrodd i'r caich. Dim bris. Na, mae'n chwarae'r gêm yn dda. Y safbwynt Abertawe. Chi'n deall hynny hefyd. Digon amser ar ôl. Cwpl o funudau wedi ychwanegu. Abertawe eto sy'n cyrraedd na gyntaf. Ni'n canmol digon o chrwywyr. Madi Murray, ni'n ohonyn nhw hefyd. Chi'n ychwanegu enw Murray yr rhestr sydd wedi disgleirio yng nghanol cae i Abertawe. Yn Wrecsam sydd ar meddiant. Burke yr eilydd. Newydd ddod i'r cae. Maria Francis Jones erbyn hyn ar y chwith. A dal yn gwylio. Mae Ellie Lake yn gwythio yn ôl. Mae sgiliau gan Sarah Harvey yn troi yn sydyn. Oedd hi angen troi ar hwnna, achos os wedi golli meddiant, oedd Abertawe efo hwnna am y gol. Rwy'n holi i Nia Davies, prif fforddwr Cymru 19 i ddewis share yn y gêm yn y man, sy'n rhoi rhyw codi'r llyged ati fyna rhyw hint. Rhybydd bach, dyna y swydd nesaf i Nia Davies. Mae'n meddwl amdano. Mae'n cael cwpl o funudau i feddwl, dim gormod, 3 munud sy'n ôl. Digon amser i feddwl, Murray eto. A Deacon nawr. Deacon i Abertawe, wy'n gallu coroni'r cyfan, nag yw. Dim dy'r ergyd yna. Ond rwy'n 2 munud i fynd. Cwpl o funudau yn weddill. Wrecsam yn ceisio adeiladu. Mae drosedd yn fyna, trosedd yn mynd o blaid Abertawe, na nhw gymryd honna drwy'r dydd. Just beth oedd angen. Ie, jyst chwarae clyfar, cadw meddiant fel llai amser i Wrecsam mod ar y bel. Dwy funud sy'n fynd, yma Stacey John yn mynd i gyrraedd na gynta. Llawer o gymorth yn y canol, sy'n rieni, sydd y croesi'n na'n hyfryd. Gan Stacey John. Deacon yn cipio'r meddiant. Deacon i Abertawe. Yw i'n fynd i hun. Dyna sy'n digwydd. Heibio'r gol yr affi. Dyma ni eto. Ie, ennill y meddiant oedd ar yr eilydd sydd yn cweit ydi fyny tempo'r gêm, a Deacon yr wedi dan bwysig yn ennill y meddiant a ergyd ar y gol. Mae Wrecsam yn ddwfn yn ei hanner ei hunain. Ni wedi cael amser i feddwl amser yn y gêm. Fi'n credu pwy sydd wedi dal dy sylw di, Nia? Ie, dwi'n meddwl mae amddiffyn Abertawe wedi bod yn dda. Dwi'n gobeithio dwi'n jinxio nhw nawr. Ond dwi'n meddwl Mitchell wedi bod yn arbennig o dda yn canol y amddiffyn na. Chi'n gwybod be, maen nhw angen amddiffyn. Suckley i Wrecsam. A chi'n gwybod pwy oedd na yn rhwystro hi? Ser yn y gêm. Amseri perffaith, Nia. Mitchell ar draws. Ie, dwi'n meddwl chi'n clywed fi. Na, mae wedi bod yn gadarn. Mae wedi cadw bach Mahmood Feinox yn listaw. Dwi'n gwybod, mae wedi ildio un, ond mae wedi gwneud gwaith caled yna heddiw. Wel, Wrecsam sydd wedi rheoli o ran y gyngrair. Ond wedi rheoli yn erbyn Abertawe yn ddiweddar. Ond yr elyrch sy'n hedfan ar hyn o bryd fan hyn ar y blaen. Hanner munud yn unig sy'n weddill. Chwiban ôl yn agosau, bach o ddandle fan hyn. Eisiau sicrhau bod Abertawe yn ôl. Y 10 llath. A sy'n ffôn fesur dy fi, yn dwi'n am y 10 llath. So sicrhau chi. A to, byddwn ni'n gweud. A dyfan nhw'n sti. Rhoi fyny fi'n credu.
wedyn ni fod yn ddeud llath i fe. A Wrecsam yn siomedig gyda'r gic yna. Os ddim ymateb di bod, dwi'n bod yn performance rhyfedd, falle yn performance gan rhywun sydd wedi sicr ar bencampwriaeth wythnos diwetha sydd wedi ymlacio chydig. Ia, mae dal yn edrych yn rili blin efo hi hun am roed, achos oedd hwnna o'r cyfle ola Wrecsam yn y gêm. Mae'n rhwystredig efo hi hun am roed pel mor wael, achos ti'n disgwyl gwell gyn Knox yn y sefyllfa yna. A sy'n dangos o beth di Wrecsam heddiw efo dyn nhw'n chydig bach yn fflat. Just heb di mynd i ffordd nhw. Y safon yn cweith beth da ni disgwyl i gael gyn Wrecsam. Ond, ia, dal y heiddiannol pencampwyr wedi gwneud digon drwy'r tymor. Dalwch man, dwi ddim o'r ben eto. Mwy amser yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr. A dyma'r cyfle ola i Wrecsam. Yn bencampwyr. Ddim di colli gartre tymor yma. Mae'r record na mewn peryg go iawn. A fyddwch chi'n tybio bod y record na ar fi'n diflannu. Dyna'r chwiban ola ac mae Abertawe yn dathlu yng nghartre'r pencampwyr. Dyna mae fe'n ei olygu i'r ymwelwyr. Mae wedi cael tymor anodd yn erbyn y ddau ucha, ddim wedi llwyddo ennill yn erbyn Wrecsam na Chaerdydd. Mae hynny wedi newid pnawn yma. A'r paratywad perffaith iddyn nhw cyn camu ymlaen i rownd derfynol Cwpan Cymru. Ond Wrecsam yw'r pencampwyr a bydden nhw'n dathlu hynny yn y man.
Croeso nôl ato ni. Wel, ar ddiwrnod ola'r tymor, Abertawe yn dwyn triphwynt yma ar dir y pencampwyr. Geiriau fyna gan captain Wrecsam Battle. Ac Abertawe, wel, am brynhawn maen nhw wedi cael fan hyn lan yng Ngogledd Cymru. A beth am i ni gael bach o ymateb nawr? Mae prif hyfforddwr Abertawe, Izzy Taylor, gyda Nicky. Well, Izzy, we spoke before the match about potentially going out there this afternoon and spoiling the party, and you certainly succeeded in doing that. Yeah, look, I think from us, I stand here immensely proud of the group that I've got, and the fact that they came out and acted on a game plan that we prepared really well in the week. And look, for me, I couldn't be prouder. I think as the group of players I'm absolutely privileged to stand there and coach these every week. To be able to come here this afternoon as well, you know, the home of the champions, they're about to lift the trophy for the first time ever. You've not succeeded to beat them so far in every attempt this season, but to do that today, I mean, what does that mean? Yeah, look, I think, again, we always said it, credit to Wrecsam for what they've done this season, and there's been moments this season where we've really put them to the test, and I'm like I said, I'm so proud of our group today that we were able to come here and get this result, because this, for us, gives us a good stepping stone moving forward to the Welsh Cup final in a couple of weeks, so yeah. Well, yeah, in terms of momentum now, I mean, you have been on a difficult run. It was 4 games without a win up until today. For momentum now and for giving you that lift and that boost that you need ahead of the Welsh Cup final against no other than Cardiff, of course. I mean, how important was that today? Yeah, again, I think momentum's really important, but I also think about how us as a group can go and execute a game plan, and I think today we did that. Yeah, I know I keep saying it, but I am just so proud of this group, and I feel immensely lucky that I get to stand there and be the manager. I mean, you've not had much of a chance to speak to your team yet, but what's the one message that you want them to take home from you today? Yeah, what they can do and what they can produce against the champions is great. So it's really important for us that we take these learnings and moments where we have sort of come undone a little bit this season, and the times where we have felt that little bit of disappointment or that hurt, that it makes these moments feel even better for us. So we'll take this forward now into the next couple of weeks. But yeah, we'll definitely enjoy today. Izzy, llongyfarchiad y mawr. Thanks for your time. Thank you. Thank you. Yeah, Abertawe yw'r tîm cynta I ennill fan hyn, I ennill gêm gyngrair fan hyn trwy gydol y tymor. Felly mae wedi bod yn dipyn o brynhawn I dîm Izzy Taylor. Ond wrth gwrs, y brif reswm I ni yma heddi yw I weld Wrecsam yn cael ei coroni'n bencampwyr Cymru am y tro cyntaf eriod yn hanes y clwb. Felly dyma ni nôl â ni nawr at Dylan Ania. Diolch yn fawr iawn. Mae'n wedi bod yn aros am yr eiliad yma. Wrecsam yn derbyn y medalau Rosie Hughes oedd yno gyntaf. Y peiriad sgorio goliau ar draws y tymhorau. Am bencampwyr ers penwythnos diwetha. Y fuddugoliaeth yna ar y cael as yn erbyn Caerdydd. Ond heddi mae'r dathlu yn dechrau wrth iddyn nhw godi'r cwpan. Ac yn colli ar y diwrnod, ond fi'n credu bod nhw'n dechrau anghofio am hynny erbyn hyn. Ac ni gweld y medalau yn ymddangos, y cynrychiolwyr y Gymdeithas Bêl-droed yma hefyd. Ond dyma'r brif sgorwraig, mae'n esgyd ail ar y ffordd rwle, I Katie Barker hefyd yn cael ei medal tymor anhygol. 25 felly, y cyfanswm. Yn y gyngrair, 29 ym mhob cystadleuaeth a'r holl chwaraewyr eraill sydd wedi cyfrannu. Lily Mae Jones yn ymddangos. Ddim yn chwarae pnawn yma. Mae wedi chwarae rhan mor bwysig ar draws y tymor. A dyna'r cwpan maen nhw'n paratoi i'w godi am y tro cynta. Fel ni wedi dweud, chi'n cael y teimlad. Mae nid yma bydd y tro ola. Abertawe. Ennill y bencampwriaeth 6 gwaith, Met Caerdydd 6 gwaith, Caerdydd 4 o weithiau, a nawr Wrecsam am y tro cynta. 3 blynedd esgyn i'r Brif Adran. Maen nhw wedi esgyn bri i'r uchel fannau, y dwbl i'r dreigiau tymor yma. Y pencampwyr yw Wrecsam am y tro cynta yn ei hanes. Dyw I ddim yn stori werth I hadrodd os nag os dreigiau ynddi. Yn ôl yr hen ddyfyniad. Wel, mae yna ddreigiau yn y stori yma, a mae'n stori
sydd ond megis dechrau. Mae yna wawr goch yn y Brif Adran a Wrecsam yn dathlu o'r diwedd. Pencampwyr Brif Adran Genero 2025, 2026 yw Wrecsam. Llongyfarchiadau enfawr iddyn nhw. Mae mi yn dipyn yn oson, dwi'n credu. Nôl â ni lawr i ochr y cae. Gael mwy o mateb. Ie, llongyfarchiadau enfawr i Wrecsam, y captain Jody Battle fyna yn dathlu reit o flaen y cefnogwyr. Fel y ddiona fi'n gweud ar ddechrau'r rhaglen, pencampwyr gwbl heiddiannol eleni. A cefnogwyr y dyfodol yma yn cefnogi hefyd. Newn ni ddadansoddi mwy yn y man, ond beth am i ni gael mwy o ymateb. Mae rheolwr Wrecsam, Jenny Sugarman, gyda Nicky. Well, Jenny, granted, that wasn't the result that you set out for this afternoon, but let's not take anything away from what a special moment this is. Yeah, absolutely. We've only lost 3 games all season. Obviously disappointed that one of those is today, but that's incredible. You know, a brand new team that has been built as the season's gone on, and to only have lost 3 games all season, to won 5 from 5 in phase 2 is just insane, really, isn't it? Oh, there's no interview at The Rock without a champagne shower. I know that from experience. But I mean, everything that you've achieved this season, the trophy, the league for the first time ever, European football now also on the horizon. I mean, it wasn't that long ago that this side was playing in a park not too far away from here in Horsalewood. To think how far you've come in such a short space of time is nothing short of incredible. Yeah, it's a complete transformation. Obviously, there's been a huge amount of investment in just the people that work here, that want to play here, that support here. You know, everybody in the club has driven that, you know, over the last 4 or 5 years. And to be able to come into this group and into this club in the summer and be part of this project and this journey. And yeah, Champions League was always going to be that dream and that journey. And we want to be the best team in Wales. To do it in our first season is just absolutely mad. It's insane. Does it feel surreal at all? Yeah, absolutely, because we spoke about being competitive, we spoke about wanting to compete at the top of the table, but as the season's gone on, we've had to find all those different ways to do that, all those different ways to win. We've had to grow as a team, and I think the levels that we've managed to get to across the season have been fantastic. Jenny, enjoy the celebrations now. Llongyfarchiadau mawr. Diolch. Congratulations. Ie, golygfeydd hyfryd fan hyn ar y Graig. Rosie Hughes fyna yn dal y tlws. Mae Iona Williams wedi dod lawr i ail ymuno a fi. A gomos fel oedd Jenny Sugarman yn gweud yn ei chyfaliad fyna. Hwn yw i thymor cynta hi wrth y lliw. Mae wedi dod â staff newydd, chwaraewyr newydd, a ni'n cael y timlad. Hwn yw'r tro cynta i nhw ennill y gyngrair, ond nid y tro ola, Iona. Ie, mae wedi dod i fewn yn ffres yn newydd yn yr haf. Wedi dod â'i thîm efo hi, staff y chwaraewyr. A ti'n bo, dwi'n yn siŵr os oedd neb yn disgwyl i wneud hyn yn y thymor cynta, ond ie, llongyfarchiadau mawr i'r Wrecsam am wneud be maen nhw wedi wneud. A jyst i roed chydig bach fi o gyffron yn y gyngrair eleni, chos mae wedi bod yn spel ers mae Wrecsam wedi bod yn Gaerdydd i bod yn ennill bob dim, felly llongyfarchiadau mawr i Jenny Sugarman a'r tîm am be maen nhw wedi wneud mewn cyfnod byr iawn. A newn nhw joio'r cyfnod yma, ond wrth gwrs y nod nesaf nawr, mae cyngor y pencampwyr yn aros amdano nhw yn yr haf. Fi'n siŵr gewn nhw cwbl o wythnosau off nawr, ond wedyn ni, mae'r gwaith caled yn dechrau, achos o ran tîm y menywod, o ran y gêm domestig yma yng Nghymru, maen nhw byth yn cael llwyddiant yn Ewrop. A dyna oedd y cam nesau Gaerdydd, maen nhw wedi ennill y trebl dwywaith yn olynol a wedi gwneud pethau da yn Gymru. Ond pan maen nhw wedi cymryd y step nesaf na'r gyngrair y pencampwyr, dyna lle maen nhw wedi stryglo chydig bach, a da ni angen cau y gap nhw wan, y bwlch rhwng cyngrair Cymru a y step nesaf sydd yn Ewrop. Wel, ni'n mynd i gael mwy o ymateb nawr, achos mae enillydd esgyd air y tymor, Katie Barker, gyda Nicky. Oh, Katie Barker, goal machine. I guess if there was anyone that was going to get on the score sheet today, it was always going to be you, wasn't it? Well, I would have liked to have hoped so, and obviously I have, so I'm delighted, but it wasn't the result we were after today. But what result aside, I mean, obviously it wasn't the one that you set out to go and get this afternoon, but put that to one side for a moment, because what a fantastic achievement. Champions for the very first time in your history, and now European football, Champions League to look forward to as well. It's incredible. It is, it's absolutely incredible, and like you say, we're history makers, and I think I'm extremely proud, and everybody here is extremely proud to be a part of that. We've written history.
Yeah, Jodie, I mean, you had a few moments to get soaked in champagne, you've had your hands on the trophy. I mean, just tell me about the emotions that you're going through at the moment. Look, I just have immense pride, and I've said all along that I feel so proud walking these girls out every single game, and it's whilst it's representing this amazing club, but it's also representing an amazing group. Everyone has worked so incredibly hard to enjoy this moment, and I'm buzzing for everyone. Yeah, you can see it, you can feel it, and I mean the support here is incredible as well. It must be wonderful to give the crowd this moment as well. Oh, absolutely. I think we've sold 1,500 tickets for today, which is a record for us here, which is absolutely amazing. They came in their thousands last week to watch us clinch the title, and they've just still decided to come back and watch us lift that trophy, and I'm so happy that we were able to do it for them, because they've been with us through thick and thin. They've travelled thousands of miles up and down the country, and this is as much for them as it is for us. Katie, obviously the golden boot is something beautiful that's going to go on your mantelpiece, but I'm sure you'll be looking forward to adding 1 or 2 in Europe as well now. Yes, absolutely. That's the target. I can't wait. Well, girls, listen, enjoy the celebrations. Thank you very much. Thanks, girls. Enjoy it. Wel, mae'r gyngrair wedi dod I ben, ond mae yna un rownd erbynol special iawn I ddod. Rownd erbynol cwpan Beaut Energy I ddod yn erbyn Caerdydd, ac rhwng Caerdydd ac Abertawe yn fyw ar S4C ar y 4 a'r 15 o Ebrill. A Iona, mae eisiau ni sôn am Abertawe, wrth gwrs Wrecsam sy'n hawlio'r sylw I gyd heddiw, ond mae'r gêm yma wedi just roi'r y boost perffaith yna cyn y ffeinal. Ie, oedd nhw angen y boost, chos y rediad eitha gwan, colli'r 4 gêm ola, felly oedd nhw eisiau codi chydig bach o momentum cyn mynd ymlaen I chwarae yn erbyn Gaerdydd yn y rownd derfynol. Felly gêm hollol bwysig I Abertawe heddiw I ddod o yma efo'r 3 pwynt. A just yn gloi iawn, golygfeydd hyfryd fan hyn, yn gweld Wrecsam yn dathlu o'na. O, mae'n gret. Fel rwy'n sydd o'r gogledd a gweld tîm o'r gogledd. Just yn newid pethau chydig bach, newid y storis wedi bod yn pêl-droed merched y Gymru dros y blynyddoedd diwetha. Mae'n gret gweld tîm o'r gogledd yn bencampwyr. Wel Iona, diolch yn fawr iawn am dy gwmni di heddi. Dechrau canu, dechrau camol sydd I ddilyn I fan hyn ar S4C wrth I Wrecsam ddechrau dathlu. Nos da.